Mauliate ma di luluan ulaon partangiangan saur matua. Amanta raja, inanta soripada na huparsangapi hami. Tarlumobi ma di raja ni dongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Lumban Tobing, boru, bere, ibebere. Nang di pomparan ni dahahang doli Raja Hutapea, boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma di pomparan ni ompunta na sangap i, i ma Guru Mangaloksa, boru dohot bere dohot ibebere. Tarlumobi ma di hamu saluhutna raja ni hulahulanami, raja ni tulangnami. Suang songon i amang raja natuatua ni huta, pamarenta, pangula ni huria, ro di sude tahe na mangkaholongi hami. Tama do hami mandok mauliate tu adopanmuna angka among. Siala hubereng hami do haradeon ni rohamu. Dung mulai marbingkas marsahit natorasnami on, tongtong ditangiangkon hamu, diboan hamu di tangiangmu. Tongtong ditirohi hamu hami. Tarlumobi ma di naung marujung ngolu ni dainang on. Tongtong diurupi hamu hami di angka sipingkiran, di angka na laho siulahonon. Tarlumobi ma nang dohot apulapul. Alani i angka amang raja, inang soripada, ndang tarbaloshon hami marhitehite angka sibahenon ni tangan. Alai na pos do rohanami marhite sada tangiangta tu Debata. Debata ma mambaloshon angka na denggan i na binahenmuna i maradophon hami. Tarlumobi di angka borunami, berenami na mangurupi hami nang dohot dongan sahuta di na masa on. Alani i mangido dope hami tu hamu saluhutna amang raja, inang soripada. Di naung maralaman natorasnami on, asa boi nian pangidoannami, rap ma hita mangulahon paradaton di habatahon i, asa anggiat mardalan dohot denggan. Songon dia pe annon di angka panjangkononnami, di angka pambahenannami, tarlumobi maradophon hamu dongan tubunami, hahaangginami, tarlumobi maradophon raja ni hulahula dohot tulangnami, tung marpamuati ma rohamuna. Asa dipangido rohanami angka rajanami, asa rap ma hita annon laho pasahathon dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Sidok boti ma hami mandok mauliate godang tu hamu saluhutna na huparsangapi hami. Mauliate. Mauliate ma. Jujur ngolu ni inongnami on naung saur matua. Tu hamu na pinarsangapan ni raja dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni dongan panggomgomi ni huta, asa pajojoronnami jujur ni ngolu inangnami, inongnami on. Tarlumobi ma di hamu hulahulanami saluhutna. Ia bapanami pomparan Ompu Sioan si nomor 5, i ma Ompu Kepala Rodi di Bandar Selamat. Bapanami ma tubu si nomor 3. Ia bapanami on na ditubuhon ni ompungnami boru Simorangkir, tanggal 17 bulan 7 1932 di Bandar Selamat. Di taon 1949, marhasohotan ma bapanami on tu omaknami boru Sihombing na sian Tano Jawa. Jala dibasabasahon Tuhanta ma anak baoa tolu, boru sada. Marujung ngolu ma omaknami boru Sihombing di taon 1970. Ia bapanami on mangalap boru ma muse di taon 1975, boru ni ompungnami boru Tamba na sian huta Siarungarung. Jala na tinubuhon ni ompungnami boru Sinaga. Dibasabasahon Tuhanta ma muse anak baoa opat, sada boru. Anak siangkangan, Bapak Lastarida Tobing, na mangalap boru ni raja i Sihombing na sian Tano Jawa. Pungu ma sian abang siangkangan on pinomparna 11. Anak sipaidua, Bapak Lia Lumban Tobing, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Batu, na sian Huta Tinggi. Pungu ma pomparan ni abang sipaidua on ualu halak. Anak sipaitolu, Bapak Indah, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Batu, na sian Huta Siarungarung. Dibasabasahon Tuhanta ma tolu dakdanak. Pungu ma pomparan sian on lima. Anak sipaopat. Anak sipaopat, tubu ni inong nami boru Tamba. Bapak Karissa Tobing na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, na sian Huta Medan. Pungu ma pomparan sian on tolu. Anak sipailima, Bapak Helena Kesia Lumban Tobing, mangalap boru ni raja i, boru Pardede, na sian Siantar. Dibasabasahon Tuhanta do dakdanak, opat boru, Helena Kesia, Eva Juliwansi, Kristina Dito, dohot Jeniro Lumban Tobing. Pungu ma pinomparna sian on onom. Anak na paonomhon, Bapak Sijoi Maranata, mangalap boru ni raja i, boru Pandiangan, na sian Huta Sigalingging. Dibasabasahon Tuhanta ma dakdanak tolu, sada baoa, tolu borua. Si nomor sada ma on Joy Maranata Lumban Tobing, si nomor dua Desriani Ropesta Lumban Tobing, nomor tolu Apritia Haryanto Lumban Tobing, si nomor opat Haryanto Lumban Tobing. Pungu ma pinompar ni dainang sian on onom. Anak sipapituhon, Bapak Noel mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan, na sian Sipahutar. Dibasabasahon Tuhanta ma dakdanak, si nomor sada Noel Welta Lumban Tobing, si nomor dua Sipa Inri Lumban Tobing, si nomor tolu Gita Juni Lumban Tobing, si nomor opat Selomita Lumban Tobing. Pungu ma pinompar ni dainang sian on onom. Boru, tubu ni dainang sian boru. Boru siangkangan, Ompu Bastian, anak ni amangboru nami marga Munte. Dibasabasahon Tuhanta ma opat dakdanak. Si nomor sada ma on Pak Bastian Munte, mangalap boru Panggabean. Dibasabasahon ma dison dua, sada anak sada boru. Si nomor dua Pak Priscilla Munte, mangalap boru Sinaga, boru Sagala. Di halak on boru sada. Si nomor tolu Fernando Munte. Si nomor opat Pak Lydia Hutabarat, mangalap boru Munte. Anak dua, boru dua. Pungu ma pinompar ni boru siangkangan sian marga Munte 16 halak. Boru sipaidua, Bapak Jupiter, anak ni amangboru nami marga Samosir. Dibasabasahon Tuhanta ma dakdanak. Si nomor sada si Jupiter Samosir, si nomor dua Sitiop buku ni sipaposonan. Si nomor dua Jeffrey Samosir, dohot si nomor tolu Deborah Samosir, si nomor opat Donna Samosir. Pungu ma pinompar ni dainang onom halak. Ia pungu ma saluhutna pomparan ni dainang on, anak dohot parumaen, boru dohot hela, dohot pahompu sude, sude ma 67 halak. Ia inangnami on, na saur matua on, ro ma parsahiton tanggal 18 2026. Diboan hami do inong on tu rumah sakit Sidikalang, jala marsogotna i langsung do diboan hami tu rumah sakit Martha Priska Medan. Sampe do inongnami on dirawat 11 ari di Medan. Pas ma di ari Rabu tanggal 29 2026, marujung ngolu ma inong na nihaholongannami on. Songon i ma raja ni hulahula, dongan tubu, dongan sahuta, asa tongtong boan hamu hami di tangiangmuna tu Debata Jahowa, asa sada rohanami pomparan ni inongnami on, anggiat dilehon hagabeon, dapot na pinarsinta ni roha pomparan ni inongnami on. Songon i ma di amang raja dohot inanta soripada, songon jujur ngolu ni inongnami on. Molo tung adong utang natuatuanami on, manang singir ni natuatuanami on, rade ma hami mangalehon dohot manjalo. Boti ma, mauliate. Dison ma hita, alai adong saotik pangidoanku. Di hasuhuton, asa dison ma saluhutna. Di pomparan ni Amanguda Ompu Las Tarida, laos dison ma nang dohot pomparan ni Ompung Sipailima Kapala Rodi. Asa dison ma hita. Suang songon i nang di hita paidua ni suhut. Boru, bere, dohot ibebere. Asa tabuhai ulaonta. Laos dison do annon singkop mardalan di angka na hombar hasea ni ulaon. Parjolo ma annon manortor suhut, laos ihut ma, sada ma, boha hita di pomparan ni ompunta. Nang pomparan ni namborunami saluhutna da, mulai sian Bako, Sianturi, Sitohang, Sitorus, Sitohang dohot pomparanna, laos satortor ma hita. Laos songon i ma muse annon pomparan ni namborunami na matua, i ma amangborunami Napitupulu dohot Sinambela. Dison ma hita marnatampak. Dison ma hita, sabola toru on ma di hamu angka pomparan ni namborunami, pomparan ni ibotonami, tarlumobi ma di ibotonami na dua dohot pomparanna, dison ma hamu, di jolo hamu ito. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di ulaon saur matua ni natorasta dison. Sada rohanta, hibul tangiangta tu Debata. Tapasahat ma i, anggiat mamuhai ulaonta on, parsitongaan sahat tu na mangujungi annon. Tongtong tiar dibahen Tuhanta, dilehon logo ni ari, dilehon sada ni roha, dilehon lambok ni roha di hita, di angka na marhahamaranggi, tarlumobi ma di amanta raja, inanta soripada, nang di angka raja ni hulahula, laho mangampehon angka pasupasu. Ala ni i pandenami, nunga marnatampak hami dison, pomparan ni ompunami na mora i, na gabe jala na sangap i. Asa alualuhon ma jolo tu Debata sitompa nasa na adong, i ma Debata Sitolu Sada. Asa dilehon sada ni roha, dame dohot holong di na mangulahon angka siulahononnami di ulaon partangiangan saur matua ni natorasnami on. Anggiat dipasupasu hami saluhutna. Alualuhon ma, amang. Mauliate ma, nunga dialualuhon ho be, amang. Alualuhon ma tu saluhutna raja, panungkunan, natuatua ni huta. Ai dia tung adong annon di angka na hurang lobi, asa anggiat tung manat hami jala diajari, diapul-apul, alu-aluhon amang. Mauliate ma nunga dialu-aluhon ho be tu amanta raja. On pe, alu-aluhon ma tu angka panggomgomi dohot raja di huta, raja ni parhobas, asa anggiat denggan ulaon on, denggan hobas jala sada rohanami. Alu-aluhon ma amang. Mauliate ma amang. Anggiat ma tutu balintang ma pagabe tumundalhon sitodoan. Ari nami hasuhuton ma gabe nang hita angka na mardongan sahuta. Asa denggan ma marsipaolo-oloan. Asa marmula gabe marmula horas. Baen amang gondang mula-mula i. Mauliate ma amang pande nami. Nunga dibaen ho be mula gabe mula horas. Pinta-pinta nami ma tong tu Amanta na martua Debata. Marhitehon ulaon saur matua naung marnini marnono natoras nami on. Olo, Amang. Sahat ma di angka pangidoan naung pinasahatmi. Asa marsomba ma hami tu Amanta Debata, amanta raja na liat na lolo, inanta soripada, baen ma gondang somba i. Gabe, Amang. Mauliate ma, sai dijalo Debata ma somba nami. Di angka hahurangan tung disalpuhon i, anggiat ma tarpasu-pasu di hami. Alai asa liat gabe, liat horas marurat tu toru, marbulung tu ginjang saluhutna pomparan ni natoras nami on. Ro di boruna berena saluhutna nang di pomparan ni ompu nami Ompu Siwan. Baen amang liat gabe, liat horas i. Rap marliat hita sude. nami na gabe baen ho be liat-liat i. Gabe ma, gabe. On pe asa marsisuksukan jo hami. Olo, Amang. Di angka hami na marhahamaranggi dohot na marianakhon, baen amang gondang siuksiuk. Na uli, Amang, na uli. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu angka ibotongku dohot pomparan ni namborungku. Molo pe ipajolo hami, annon sada do hamu saluhutna di angka pomparan ni inong on, pomparan ni namborungku, pomparan ni ompungku, i ma guru, ompunta Ompu Siwan dohot boru na matua, laos dison ma annon hamu rap dohot Napitupulu dohot Sinambela. Molo pe ipajolo hami, ala adong hupatupa hami dison. Sian paidua ni suhut, i do huroha di angka partingkian i, laos disi do annon na manjalo di pamultahon dohot di panasapon sian pomparan ni ompunta i. Uli rohamu da angka amangboru, angka lae da, ipajolo hami ma jo, ake, ito. Jadi pe pande nami. Gabe ma, gabe. Hata ni na matua do na mandokkon, tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Gabe ma tutu. Hupatupa hami dison dalan nami mangembasembasi natoras nami on. Asa anggiat sada roha nami, tongtong hami na marhahamaranggi marsiparingiringan. Adong hupatupa hami dison ringgit sitio soara. Anggiat maminta mamasu Debata tu angka ari naeng ro. Tarlumobi nang di hasadaon di hami saluhutna. Adong boi patupaon nami dohot patupaon nasida di angka na mangulahon ulaon paradaton na pinungka ni ompunta sijoljolo tubu i. Baen amang gondang liat, laos dison ma hami pasahathon silua ni tangan nami. Baen amang. Dison ma hami boru. Asi ma roha ni Debata, tong dapot hata na matua do na mandok. Asa marpulung ma palia, marpulung sian pansuna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, dipasupasu Debata ma di hamu godang pinasuna. Sidok boti ma hami. Dohot on, andorang so hupasahat hami di hasahatan dohot sitiotio, mulak ma jo hita tu san muse asa tajou borunta. Jadi dohot on hupasahat hami ma di hamuna, boru tubu, boru suhut, boru padua ni suhut, nangkin nunga disi, laos songon i ma nang pomparan ni namboru nami. Pomparan ni namboru nami, iboto ni bapa nami. Bako, Sianturi, Sitorus, Sitohang. Asa rap ma hamu. Songon i ma pangidoan nami di angka ulaonta on, hulean hami partingkian. Ba, jadi lek tua ma tutu di hita hasehaton, i ma di parsialan parmonding ni natuatua on. Sai ma ganjang ni umur, baru aha dope muse. Ba mauliate ma, songon i ma hata sian hami. Pomparan ni daompung na marpariban. Mauliate ma di tulang nami, hulahula nami. Tulang, dison hami sian pomparan ni namborumuna. Pomparan ni daompung na marpariban hami, eda ni ompung naung jumolo on. Songon i ma ro tulang, molo dihabatahon nian di ulaon saur matua di sadari on, na torop pinompar, na ganjang umur do ia ompung boru on. Na patut sipestahonon ma i di hita dihabatahon. Alai songon hita di hajolmaon on, tontu adong do arsak, adong do ilu. Molo marsirang tu natuatua, na hinaholongan. Alani hami sian pargellengonmuna, na dohot do hami marrabot ni roha. Tangiang nami ma angka tulang, di hamu saluhutna nantulang, bapa uda, tante, pariban nami nang angka lae nami saluhutna, pomparan ni daompung. Asa anggiat tu joloan on di hamu saluhutna, lam tu sadana ma tutu hita, lam tu ganjangna umurmuna angka tulang, nantulang, songon i nang sude keluarga. Di hami pe angka pargellengonmuna, anggiat tu joloan ni ari on, lam tu hipasna hami saluhutna. Molo pe ndang dison hami sude jongjong, pomparan ni ompu namborumuna na marpariban angka tulang. Alani angka ulaon ma i, ba so tung mangarui holong nang angka tali silaturahmi di hita na markeluarga. Alani angka tulang, molo songon on pe parjongjong nami, tangiang nami, sahat ma tutu daompung boru on tu inganan di surgo hasonangan i. Taringot di angka sibahenon nami tulang, laho manumpahi ulaon on, partangiangan saur matua ni ompung boru. Uli ma rohamu angka tulang, annon di tonga ni bagas ma hupasahat hami, dung simpul tataruhon daompung boru on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Songon i ma ra hata sian hami, Debata ma mangaramoti hita saluhutna, Debata ma na mandongani ulaon on, di na mamuhai, manongai, sahat tu na simpul annon, tapasahat, tataruhon ompung boru tu inganan paradianan parsatongkinan i. Tuhanta ma na mamasumasu hita. Horas. Parmusik nami. Gabe ma, gabe. Dison hami sude boru, boru tubu, boru suhut, boru tubu ni angka namboru nang angka boru na matua, nangkin nang boru nami, naeng ro ma hami mandapothon angka hulahula nami, songon dalan nami marsomba, jala mangido tangiang tu Debata marhite angka hulahula nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Mauliate. raja ni hulahula, molo tung songon i pe parronami mandapothon angka tulang, tung holan tangan marsomba dohot sampulu jarijari na boi pasahat hami, uli ma roha ni angka tulang, nantulang saluhutna, hamu hulahulanami. Tangiangnami ma tu joloan ni ari on, lam tu hipasna, lam tu ganjangna umurmuna, gabe angka na niula, sinuan angka na pinahan. Tulang, palias ma i, molo tung na mangkolit hami di angka sibahenon, tung mansai balga do holongnami tu hamu saluhutna angka hulahulanami. Alai molo tung songon dia pe na boi tarbaennami angka rajanami, uli ma rohamuna, las ma roha ni daging nang tondimuna. Di hami pe antong angka pargellengonmuna tu joloan ni ari on, ba dapot ma angka na pinarsinta, gabe tong angka na niula, sinuan angka na hupahan hami. Sahali nai tulang, taringot di angka sibahenonnami laho manumpahi ulaon on, annon ma hupasahat hami martonga ni bagas. Songon i ma na boi hupasahat hami, husimpuli hami ma pandohannami songon pandok ni situatua, asa mardangka inna jabijabi, marbulung hau situlan. Sude sangkap na uli, sangkap ni rohanta di pudi ni daompung boru on, tangkas ma i tu joloan on dipasaut Tuhan. Asa tombak ni Sipinggan ma di dolok ni Sitapongan. Manang di dia pe hita angka tulang, angka nantulang, sude keluarga maringanan, tongtong ma hita marsihaholongan. Songon i ma sahat ni hata sian hami, mauliate ma. Ibotonami, suang songon i pomparan ni namborunami, sahat pomparan ni namborunami na matua. Toto, toho ma ho tutu anak ni raja, jala na bosa roha, anak ni na mora, jala na pantas marroha. Hubereng hami do di haroromu, rohamu manombanomba hami, maniukniuk hami angka tulangmu dohot angka ompungmu dison, ndang pulut roham, dibaen ho do marbungabunga tangannami. Antong asi ma roha ni Debata antong di angka laengku naung matua, dohononnami ma songon silupsilupan na matua. Asa andor hadumpang ma togutogu ni lombu, tali pasa ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu angka pomparan ni namborungku naung matua. Sahat ma hamu patogutoguon ni pahompu, sai sahat tu na marnini, sahat ma hamu tu na marnono. Di hamu saluhutna ibotongku dohot di angka beberenami. Asa jongjong ma di uluan, manatang tu tampahan. Dapot ma di hamu angka na niluluan, jumpa angka na jinalahan. Emma tutu. Antong, asa ro ma hami laho manabenabei hamu marhite ulos herbang na laho sisabehononnami. Anggiat herbang tangan ni Debata marhitehite tangiangnami di hamu saluhutna, di pomparan ni namborunami, di pomparan ni ibotonami, mangarade ma hamu. Amang pandenami. Baen ma jolo gondang pasupasu i, asa hupasupasu hami ianakhonnami on. Baisa, baisa. Jadi songon i ma angka laengku, angka pomparan ni namboru, berenami di pomparan ni ompunta i, molo pe tung holan dalannami mamasumasu, sai sahat ma angka na uli na denggan i jangkononmuna marhitehite tangiangnami angka tulangmuna. Sidok boti ma jo hami angka lae, angka bere, angka hela ni bapakku dison. Mauliate. Jadi adong do tapatupa dison hasea ni ulaon sesuai na bodari di tonggo raja. Boan hamu ma jolo parjolo tuson upa suhut, dipasahat ma tu hasuhuton. Upa suhut, upa suhut. Non do, non do, non do parjolo. Iya. Upa suhut. Ihut ma dohot uluna. Borunami, borunami diurupi jo mamboan hasea ni ulaon on. Olo. Oke. Pasahat tor jalo da. Oke. Jalo hamu da. Jalo hamu. Oke. Denggan. I do, dua hamu, boan hamu tuson. Pasahat tuson hamu, tor tuson ma son. Ndang pe hudokkon parjolo upa suhut, jolo uluna tong, ndang i pudi uluna. Boan. I do, upa suhut do pasahat. Tiop hamu. Tiop hamu na tor rap da. Oke. Baru pasahat hamu ma jolo tanggalan rungkung sada tu boru ni suhut. Tanggalan sada. Oke. Non ma tanggalan sada. Tu boru ni suhut. Pasahat tuson. Tanggalan dua. Borungku. I ma tanggalan dua. Sian Bako sahat tu Sitohang. Pasahat. Pasahat ma muse tanggalan tolu. Tanggalan tolu. Tu namborunami na matua. Boru na matua. Manggaha ma. Na 70 dohot Sinambela. Na 70 Sinambela. Jalo hamu ji da, jalo hamu. Bere ni suhut. Bere ni suhut. Tu bere ni suhut. On, ndang tanggalan be goarna, tu bere ni suhut. Pasahat ma on tu bere ni suhut, jalo hamu. Bere ni suhut. Bere ni suhut. Hamu do, hamu do bere ni suhut. Sitohang, Sitohang di suhut do on. I do, oh, i do, hamu do bere ni suhut. I do. I do tong. Jadi molo nga sahat tu bere ni paidua ni suhut ma muse, bere ni paidua ni suhut. Bere ni paidua ni suhut. Tong, pasahat hamu jo tusi. Jadi dia ma dihilala rohanta dope nuaeng na so sahat ate. Bere nga sahat suhutnami, ibebere nama, ibebere. Ibebere, ibebere. Baen jo amang, ibebere. Ndang ala ni balgana. Ibebere ni suhut. Dohot ibebere paidua ni suhut, dua. Sapanjaloon ma sude ate amang, ibebere. Painte ito da. I do jalo hamu, i do ibebere ni suhut. Dos rohamu da. Non, non. Non, pomparan ni ompung. Boasa nangkin tagoari sada-sada ia boru on, ia hami ndang digoari sotung ninna rohamu. Mulai sian pomparan ni bapa uda na mangalap boru Bakkara sampe tu siampudan, hita hasuhuton, sisada suhut do hita da, angka inang da, ate angka anggi da, tarlumobi Ama Charles, dison do hita sude annon, dison do hita di pomparan ni ompu i. Nga singkop. Jadi songon i ma nangkin molo hudokkon hami di boru ni suhut nangkiningan. Boru ni suhut dison do i, nga dison do angka ibotonami da. I ma pangidoannami. Tarlumobi ma muse. Idia, na so sahat dope dison itongku si Bako. Si Ratna. Antong mauliate ma, gabe ma jala horas. Adong dope na hurang singkop di hita? Boha di hita na marhahamaranggi, nga singkop? Oh, pasahat jo hape dison, tanggalan suhut. Tanggalan suhut. Oh, adong do, adong. Pas ma roham. Dia do annon i satonga. Olo, olo. Las ia rohangku. Amang pandenami. Asa hutortorhon hami jo hasian ni ulaon on. Baen amang gondang na hombar tusi. Gabe. partangiangan saur matua. Di naung sahat di angka parjambaran hasian ni ulaonta, di ulaonta apala di tingki on. Anggiat ma tutu mamasumasu Debata, sahat ma hasian ni ulaon, sahat ma di hagabeon, sahat nang di hasangapon, hamoraon, tarlumobi ma sada ni roha di hita saluhutna. Amang pande nami. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen amang sitiotio. Padomu tu hasahatan. Raja Lumban Tobing, Raja Huta Toruan. Suang songon i nang hahadoli nami Raja Hutapea, nang pomparan ni ompunta i Guru Mangaloksa. Dison ma annon hita di angka Raja Panampol, Pangalapa, dohot Raja Panasap. Songon i ma nang di boru, bere ibebere di pomparan ni ompunta i. Asa ro ma hita. Songon i ma pangidoan sian hami. Mauliate. Gabe. Di dongan tubu nami, boru nami dohot ibebere nami. Gabe ma gabe. Pomparan ni ompu nami Guru Mangaloksa. Boruna dohot berena. Laos dison adong do ompung nami di angka na marhahamaranggi Raja Hasibuan dohot boruna. Baen sitogu na hundul i amang. Tubu nami na hudapot hami di bagasan tingki on. Horas ma amang. Mansai las roha di bagasan hahipason do hamu nang dohot las ni roha. Nang hupaihutihut hami mulai nasogot di angka acara sian acara, tetap mardalan dohot denggan nang di bagasan tingki on pe di haroro nami. Di hami dongan tubumu hahadolimuna si Raja Lumban Tobing dohot si Raja Huta Toruan, i ma Hutapea dohot Lumban Tobing. Tung mansai las do roha nami tong, hipas hami tong sahat tu pogu ni alamanmuna on. Di bagasan tingki on pe anggi doli. Gabe, gabe, amang tua. Di haroro nami tutu di bagasan tingki on, i ma naung jumolo dialap Tuhanta sada ina na tahaholongi, ina pamodai jala ina panuturi. Lumobi ma i di punguanta, di punguan nami, punguan ni PGM na adong di bagasan parbuluan on. Tung mansai sada ina sitiruon do dainang on. Ina na ringgas tu partangiangan. Jadi di hamuna pinompar ni dainang na tahaholongi on, gomos do pangidoan nami. Asa di angka na uli na denggan naung nipodahon ni dainang on, tongtong ma peop hamuna di bagasan rohamuna, jala ulahon hamu sada ina na burju, jala huhatindangkon hami do on di setiap partangiangan, on do dainang on parjolo sahat tu punguan di setiap partangiangan ni PGM na adong di Kecamatan Parbuluan on. Parjolo do torus sahat. Molo ndang adong angka parsahiton manang angka ulaon na asing, ndang hea so ro dainang on tu parpunguanta. Jadi di bagasan ni i, tongtong uruthonon nami tu hamuna, lumobi ma i tu ompung nami Ama Joy dohot ompung boru na selama on, na so dohot dope hamu tu punguanta, alai marhitehite di bagasan sadari on nunga jumolo dialap Tuhanta, i ma dainang na tahaholongi on, didok rohanami asa sisada tangiang hita, sisada las ni roha, sisada urdot di angka punguan-punguan tu angka ari na naeng ro. Di bagasan tingki on dohononnami ma tutu songon dalan ni tangiangnami. Asa ganjang ma inna aek ni bondar, tio ma aek ni sumur. Asa siganjang umur ma hamu sudena pomparan na tininggalhon ni dainang on jala sitorop pinompar. Emma tutu. Asa balintang pagabe ma i tumondalhon sitadoan. Arimu do gabe tung mansai tangkas do hamu hupabereng hami masipaolooloan. Emma tutu. Asa sahat ma tutu sahat ni solu, sahat ma tu bonteanna, toho ma i tutu di rondang ni bulan. Nunga sahat tapatupa di bagasan sadari on partangiangan saur matua ni dainang na tahaholongi on. Sai herbang ma tangan ni Tuhan Jahowa Debatanta, ditumpak ma hamuna di angka ulaon, dipasupasu ma nang di angka parkarejoan tu angka ari na naeng ro. Sahat ma pangidoanta tu hasahatanna, jala sahat ma hamuna tu panggabean saluhutna. Emma tutu. I ma sahat ni hatanami sian hami, dongan tubumu, hahadolimuna Lumban Tobing. Guru Mangaloksa Siopat Pusoran, pinompar ni ompungta na sangap i, Guru Mangaloksa Siopat Pusoran. Ro do hami dison na adong di Humaliang, Kecamatan Pambuluan. Ise ma i na parjolo Hutabarat, Panggabean, Hutagalung, Hutatoruan. Ise ma Hutatoruan i, i ma Hutapea dohot Lumban Tobing. Las ndang puluk roha ni ompungta na pompa hita Raja Hasibuan, dohot do raja i na pompa hita Raja Hasibuan. Rap dohot borunta, berenta, ibeberenta na adong di inganan on. Na parjolo dohononnami menyatakan turut berdukacita do hami saluhutna, ndang holan hamu na mate anina, dohot do hami. Songon na nidok ni amang Tobing nangkaningan, molo inang on direot hita hurang apala saotik nangkin dibaen hamu. Alai boha baenon, hami do na sala, ndang disingoti hami. Aha ma i? Di taon 2000, tanggal 13 bulan 12 di taon 2005, dohot ma dainang on dohot damang na hinan pajongjongkon punguan Siopat Pusoran na adong di Kecamatan Pambuluan on. Mauliate, amang, mauliate. I ma riwayat hidup singkatna. I ma na boi dipatomutomu hami sian pinompar ni ompungta Guru Mangaloksa. Alani dohononnami di hamuna saluhutna pinompar ni dainang on. Na burju do dainang on da. Apalagi hamu na tinggal di huta, ihuthon hamu bogas ni dainang on. Aha ma i, na burju martangiang, na burju partangiangan, sipodai jolma. Anggo di siganup ari di pardalan ni ngoluna, bangkona ma i adong na hurang lobian i. Alai anggo hami disaksihon hami do i, apalagi hamu tubu ni dainang on na tinggal di huta. Donganmu tangis, hami do. Donganmu mengkel, sahat godang. Molo angka abangmuna di tano parserahan on, hami do paboahon barita ate amang ate, ndang na mangolu sangapmuna da. Hipas hamu di tano parserahan. Tangiangkon hamu hami sada pinompar ni ompunta na adong di inganan on. Alani ma dohononnami turut berdukacita do hami. Alani sian hami donganmu na adong dison, pinompar ni ompunta Siopat Pusoran, patandahon na turut berdukacita, aturanna martumpak di jabu do hita mudali. Alai angka amang, angka inang, angka ibotongku, laengku, ala dou-dou do hutanami. Molo pe tung songon i tapatupa hami pambuat ni tangannami, molo di Toba i do indahan ni pargonsi ma on. Molo tung hurang pe na pinatupa ni pambuat ni tangannami, las ma rohamuna. Tangiangnami tu Tuhanta marlipat ganda marsogot angka niula ni tanganmuna. I ma dohononnami, taringot pambuat ni tangannami, hita na marhahamaranggi dohot angka borunta, ibebere, ibebere ni Siopat Pusoran. Manguduti muse, apalagi tu Pak Noel. Tu Pak Noel. Pak Noel, inang boru Panjaitan. Diboto hami, dohot do hamu di punguanta Guru Mangaloksa Siopat Pusoran na tabentuk di huta on. Dohot do Pak Noel, dohot do dainang on. Alai adong dipatupa punguanta i anggaran dasar dison. Las dison ma adong dibaen hami dison Ompu Lastarida boru Tamba, las adong hian sahamna di punguan i. Otik manang balga nunga dipasada hami baen dison da. Dohot anggaran dasar tu Pak Noel, na sada sitaonon hita rap mengkel, rap tangis, anggaran dasar di parsombaton nunga dipasahat, dipabaen hami dison. Alani dohononnami nang di hamu saluhutna pinompar dainang on. Balga so sadia ndang tahatahon, otik so sadia ndang tahatahon tong. Dohononnami ma songon na umpasa tinitip tinopa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia tapatupa hami sian punguan i. Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Dipasahat hami ma annon hata on, pasahatonnami tu dongan doli, pasahathon umpasa. Di hamuna, mangkatai ma jo au nuaeng loloan naung saur matua. Sian pomparan ni ompunta i Guru Mangaloksa Siompat Pusoran, na marhahamaranggi ma hita. Nangkin nunga dipasahat damang ketua ni punguan ni pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa Siompat Pusoran, marhite angka hata sosososo, hata sipir ni tondi, naung pinatariasna tu hamuna, songon i ma nang di tonga ni ruhut ni angka ulaon ni punguan ni pomparan ni ompunta i, na sisada las ni roha, sisada lungun do hita di partinading ni natuatua na tahaholongi on. Anggiat ma manumpak jala masumasu Tuhanta marhite angka tangiangta, lumobi ma tangiang ni angka raja ni hulahula saluhutna sian parbonaan sahat ri ujungna. Di hamuna angka pinompar ni dainang na tahaholongi on, ditambai Tuhanta di hamu hahipason, ditambai nang angka ganjang ni umur, asa songon nidok ni na matua, balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni inanguda natuatua na tahaholongi on, sai gumanjang ma umur di hamu angka pinomparna angka na umposo. Di hamuna suhut marga Tobing, ampara sidoli, didok na matua manggohi hata ni angka ompunta sijolojolo tubu, hau ni Gunung Tua do angka na mardaguldagul, tibu ma dilehon Tuhanta di hamu tua jala tibu ma hamu antong dapotan angka apulapul. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma i tu bontean ni Tigaras, leleng ma hita on mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hata na jempek na boi tarpasahat hami tu hamuna keluarga saluhutna sian pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa Siompat Pusoran. Boti ma, pasahat hami ma muse tu damang. Nga sada hata be hita sude ate, tapinta ma gondangta ate. Asa tapinta gondangta, las manjalang hasuhuton hita, las dison ma tapasahat siluanta. Nga taboto be ate. Amang pande nami. Ala nangkaningan ndang mamulamula dope hami, holan gondang panamunamuon dope. Didok natuatua Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Topa. Baen di hami gondang mulamula, las padomu tu gondang somba. Gabe. Damang. Mauliate amang pande nami, nunga baen damang di hami gondang mulamula. Gabe, gabe. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hami pinompar ni ompung nami Guru Mangaloksa Siompat Pusoran na adong di huta on. Baen di hami gondang liatliat, las dison ma gondang sabesabe, las di gondang son gondang siuksiuk, asa dipasahat hami siluan dang nami. Baen damang gondang liatliat i. parngoluon di hami di angka tangiangmuna i. Laos dipasahat hamu do nangkin rupia na tinompa ni pamarenta i dohot anggaran dasar na pinatupamuna na adong dison. Anggiat ma ansim tu sihira, tonggi ma i tu gula, pangkeon ni saluhutna pomparan ni natorasnami on. Alai pos rohanami, tongtong boan hamu di tangiangmu, asa anggiat boi ihut satortoran saurdut hamu saluhutna dison di pomparan ni ompungnami nang di pomparan ni amangudanami on. Anggiat dapot hata na matua na mandok, asa tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas hita na marhahamaranggi dohot na marboru marbere di pomparan ni ompunta i, marsitangiangan hita, tongtong hita marsipairingiringan. Emma tutu. Antong alani i, asa marsisuksukan hita, asa marroha hami maniukniuk hamu raja ni dongan tubunami, songon i nang manabenabei hamu raja ni namborunami. Amang suhutnami, nga hualusi nangkaning jala na hurang tangkas do nami. Nunga tapinta gondangta gondang liat-liat, isi ma sabe-sabe, las isi ma sisuk. Na patut manabei nga masisabean, na patut masisuk. Sesuai tu partingkian amang godang nai acara. Naung sahat ma. I do amang. Manang songon dia pe amang, poda ni natoras i ihuthonon do. Molo ro dongan tubu haha doli, tama ma i laho sombasombaon. Ro anggi doli, tama ma i laho poholan. Ro angka bere dohot boru, tama ma i antong laho sabesabean. Antong, andorang so sahat tu angka hasahatan. Alai ala tapatupa dison hasian. Jadi pasahat hamu ma jolo tuson panamboli tu pomparan ni Guru Mangaloksa. Laos buat sian i tu boruna dohot berena. Pasahat tu nasida. Tak, di pomparan ni Ompu i anggi dolinami. Dia ho amang, na mangalap boru Tambak. Bere ni Siopat Pusoran. Amangan, amangan. Berenami. Ndang, nion do, nion. Berenami. Anggingku do, nion. Anakku, ho. Roson. Bere, tiop jo, tiop hamu hite. Dos tahimu annon, padomu tu jambar ni boru. Pasahat tu si nion. Pultahan. Pamulta. Tu boruna dohot ibeberena. Tapi boi do hamu maniop songon i annon. Ai hita do i, imana do i, anakku do i. Nion tu boru Tobing dohot boru Tabea. Panasap, panasap. Si boruna dohot ibeberena te. Tuson, panasap nion. Pasahat hamu ma sian somba ma baen hamu tu hahadolinami. Raja i, Ompu Raja i Jae. Molo pe hugoari sada-sada songon i do na masa di hami. Ingkon sangap do hamu di hahadoli. Somba tu pomparan ni ompunami Raja i Jae, padomu tu boruna. Ompu Sumurung, adong do dison. Ompu Sumutul. Panahan Tunggal. Santabi ompung. Na nigorami mungkin di hita na sapusok sian an do i, sian Sidikalang. Na jongjong on nuaeng, ala sada do Lumban Tobing i di hita Kecamatan Parbuluan on, laos sahundulan do tu dahahang dolinta, pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa na opat i, ndang pola toti-toti baenonmu ompung doli, unang mamangke hu di partingkian. Songon on, Bapa, bege. Hami masidaulatan, masigabegabean, masisuksukan. Amang pandenami. Pasahat tu na uli ma, didok na tua-tua, nitaho tio binaen tu panuharan. Baen damang hami sitio-tio, laos pasada tu hasahatan, baen damang. Jala laos hupasahat ma tu hamu angka amang tua, gora ma angka hula-hulanta i. Gabe. Gora ma. Ala naung singkop sian hami bona hasuhuton sahat tu na marhahamaranggi. Borunami, mangaradi hamu asa tatomu hula-hulanta, asa tajou hula-hulanta. Dohot on partingkian on pasahatonnami ma jala ontangonnami hula-hula i tu pogu ni alamannami, i ma raja i Tamba Sihombing. Ro ma hamu rajanami, nunga rade hami pangkilangum asa hutomu-tomu, tatomu-tomu hula-hulanta. Hula-hulanta tatomu-tomu. Dohot tulangnami Sinaga. Sian dolok an ma angka tulang. Sian dolok an ma hita, tapangke tingki ala sai situpa. Hutempat on do, dia dongan on na tartuktuk. Asa baen jo panomonomonna i. Santabi jo parjolo dohonon nami asa marsiarisan jo hami na marhahamaranggi. Di hita sisada pangalaho boru marga Sihombing, di rohangku asa dos rohanta pasahathon hata ni parbue pir. Ingkon dos ison do hita. Manang marutusan pe asa dos rohanta. Raja ni amangboru, dison do hami saluhutna marga Tamba dohot Sihombing nang si Raja Parna. Dohot boru nami, lumobi hulahula nami marga Sinaga. Angka raja nami, raja ni amangboru. Molo pe tung songon i nangkin taringot parbue pir, huntihunti ni nantulangmuna di bagasan tingki on. Las ma roha ni raja ni amangboru di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma hata ni na matua dohonon nami, asa pir ma pongkipongki, palupalu pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna raja ni amangboru nami, lujuluju ma pansalongan. Gabe jala horas. Hata i hata tambahan. Sada hita, antong raja ni amangboru. Gabe tulang. Huduti hami ma pandohan nami. Jadi songon i ma dos ma rohanta. Molo ditaringot parbue pir, molo hami na hahaanggimuna, nga huhatahon hape be. Ala ditamba di parbue pir, i ma holong na sian hita, tulangna tu angka berenta, hupasahat ma tu hamu partingkian bona suhut. Mauliate. Dos rohanta di hita, tarlumobi di hita Parna. Molo tung pe parjolo tapasahat songon siluanta parjolo ate. Dos ma rohanta ate, asa hupatording hami jo parjolo. Suang songon i di hita na mardongan tubu, tarlumobi Sihombing. Dos ma ra rohanta ate, sesuai dohot kesepakatan ni rohanta. Ndang pola be marsionjaronjaran be ra hita di pangkataion. Ninna rohangku, dos ma rohanta, hami ma parjolo ate, hupasahat hami pe annon partingkian on. Alai sisada saut do hita di ulaonta on. Jadi dos ma roha di hamu na pinupus nami di bagasan tingki on. Ai dia hamu angka tobing, ai isi hamu sude. Jadi sidohononku di hamuna. Alana di iabingan nami do hamuna saleleng on, jala tangkas do huboto, jala ni on amparakkon Sihombing on, ndang hea iliga hami. Jadi ninna rohangku, na huboto, na tangkas, tubu ni ibotongku sia. Tor marjojor ma jo sada-sada nasida ida. Pasahathon ulos ma hami tu na hupupus ni tondi nami on. Gabe ma gabe. Dohonon nami ma hata ni na matua, ganjang inna tiang ni ruma, ganjangan tiang ni sopo. Nunga na ganjang umur ni ibotongku, Ompu Lastarida di bagasan tingki on. Pangidoan nami tu Amanta Debata, sai ganjang ma umurmuna na ompu. Baen musikna i, ro sada-sada tuson. Songon on, sannai nangkin na so sahat, sorpihon ma. Pasahat ma tu damang on. Sorpimon. Olo, ala nga diolokhon hami nangkin tulang. Jalo ulos aturan tu anggim. Nian, sian hulahulanta. So ma so. Non ma hami tulang, di hamu ma i pasahat hami. Damang na tulang. Tauduti tulang. Jadi songon on. Bereng Ompu Ama Lastarida. On parrohahon. Bege jo amang hata ni tulangta, bege jo hata ni tulangta Tamba Sihombing. Oke. Oke. Jadi songon on muse. Nian, aek godang do aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Na hupupus Lumban Tobing uli nang di hami. Ninna rohangku, di habalgaon ni rohanami, molo tung pe so sahat, molo tung pe so sahat, di tubum anak, tubum boru, jalo ma dua nai sian hami non hulahulam, jalo ma dua nai di anakmu na so diboan boruna dohot anakna, ro ma tuson. Alai molo adong do dison tubuna, adong anak, adong boru, ro tuson. Bagasan tingki on. Dohononnami ma hata ni na matua, pinantikhon hujur hu topi ni tapian. Tangiangnami tu Amanta Debata di partuaon ni ibotonami on. Tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Padomu damang, baen musikna i. Asa huampehon hami jo ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tu na pinompar manang na hupupus hami marhitehite marga Tobing di bagasan tingki on. Di hamuna keluarga di bagasan tingki on, molo tung pe songon on ulos na boi hupasahat hami, martangiang angka amangborungku tu joloan ni ari on, asa tunduk tano ulaonnami, boi dope na dumenggan pasahatonnami songon ulos herbang tu hamuna di bagasan tingki on. Dohononnami ma songon marganami, Eme ni Sitambatua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do silehon tua, luhut ma hita on diparorot. Padomu damang. Baen musikna ma. Molo tung adong naeng sipasahatonta tu ianakhonta, adong ma, pasahat hita ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta, di hita saluhutna, tamba dohot Sihombing las rohanta di ulaonta on. Laos songon i ma di hamu saluhutna berenami. Tatangihon hata ni tulang Sihombing. Di pomparan ni namborunami, tangkas huboto hami dua namborunami. Naeng sidohononnami, sada do panjaloanmu angka berengku. Sarupa do hamu sude di hami na dua angka tulangmu. Ndang adong pilih bulu hami di angka tulangmu di hamu. Naeng sidohononnami tu hamu, molo songon dia pe annon hupasahat hami dalan ni tangiangnami marhite ulos sitorop rambu, las ma rohamu. Songon i ma jolo dohononnami tu hamu saluhutna, berenami saluhutna dohot ibeberenami, las ma rohamu ate. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hita marga Sihombing. Songon dia nangkin na binaen ni marga Tamba i, songon i do tong baenonta. Alai otik angka raja ni bere. Molo pe annon di hamu angka na marhahamaranggi, anakmu sude, sada panjaloan ma anak dohot boru. Dos rohanta angka bere da. Gabe jala horas, tatorushon ma. Tor bagi hamu. Antong dalan ni tangiangnami hami tu saluhutna berenami on. Baen jo gondang na hombar tusi. Jadi dok nangkaning sada ulos sorpi tu bere i, jumolo i. Di hamu ma son. Unang dilangkai Pak Napudi. Oke, gabe tulang, gabe tulang. Pasahat tu anggim. Pasahat tu anggim da bere da. Oke, lanjut. Sian tulang i mo. Oke. Jadi songon i ma ahu dok nangkaning di hamu sude, di angka anakkonmu sada panjaloanna anak dohot boru, sude ma hamu masiboan gellengna. Asa hutogu hami angka berenami, baen ma na hombar tusi. No, on ma na sasahat, na pasahat. Tuhanta ma na manggohi pasupasu di hamu. Parmusiknami, asa hutogu hami namborunami, baen musik na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu na ganjang huboan hami. Anggiat ma tong tangi Tuhanta marhite tangiangnami. Ganjang barita horas, ganjang barita gabe di hamu. Tu angka ari na mangihut pasupasuon ni Tuhanta i. Asa gohannami ma songon nidok ni Na matua di hamu saluhutna berenami, pinajongkon hujur inna i topi tapian. Tu dia pe hamu saluhutna berenami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Simonang-monang ma amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Ala ni torokta, lumobi tu hamu na borunami, unang adong na marungut-ungut. Jolo sae sian hami da ito da, pasahatonnami do tu hamu. Alai marhite i, di hamu na tulangnami Sinaga. Tulangnami Sinaga. Ro ma hamu tuson rajanami, asa pasahat hamu pasu-pasu tu beremuna. Olo. Jadi ai dia ulosta i tu parsinabul i. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Ai dia. Mulai naung marujung ngolu ni ibotonami di bagasan tingki on, ra dok do raja ni amangborungku i ma ho pature-tureon ulaon ni namborunami di bagasan tingki on. Molo adong pe ulaon ni ibotonami dohot laenami, ndang lupa ho di angka na pature-turehon. Alai raja ni amangboru, adong do pasahatonnami songon ulos tu hamuna parsaut ni ibotonami. Mauliate ma di raja i, las rohanami. Alai andorang so sahat rajanami tu hasahatanna, lean jo ma dos ni roha hami apala so. Gabe raja ni amangboru. Di hita pinompar ni ompunta Guru Maloksa siopat pusoran. Ala rap mangulahon do hita di ulaon on. Didok raja i, i ma tulangta Tamba Sihombing, adong pasahatonna pa hita ni pasu-pasu. Ro hita tuson. I ma Sibarat dohot si Hutagalung. I do, ate sapanjaloon ma hita, antong songon i ma dohot tu amangudanami Patungkot. Amang amanguda, rap paturehon do hita ulaon on. Didok raja hulahula i. Sapanjaloon hita, las do roham, gabe tulang. Ala dia be hami tulang. Jadi, songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Antong amang na malanami. Naeng pasahatonnami ulos songon ulos tu parsaut ni amangborunami. Baen ma jo ulos, musik na hombar tusi. Horas, horas. Asa tauduti ulaonta, tu hamuna tulangnami Sinaga. Asa ro ma hamu son, asa tapasahat angka hata na uli tu ianakhonta. Mauliate. Tulang Sinaga, Sinaga ma on ate tulang. Olo amangboru. Baen na sahali do jo tulang hubege Sinaga. Hape dua tulang Sinaga. Songon on ma dos rohanta di hita marga Sinaga. Kebetulan nuaeng di siangkangan ma ulaon on. Dos ma rohamuna anggi dolinami na dua mandok hatanta tu hasuhutonta. Songon i ma sidohononnami tu hamu. Jadi anggo na baen tohonan i annon pasahat hamu tu hami. Songon i ma pasahatonnami. Jadi nga, ai do do angka na marhahamaranggi on amang, kan ingkon tangkas do hami. Unang i hami ulaon, hami mangkatai ate. Jadi nga dos rohanta? Oke. Jadi, ai dia hamu sude marga Tobing i? Ison hita, nga ison pe hami tulang. Ison hami tulang. Annon pe mangunsande. I do, pasti. Anggo sadari on tahan jo buku. I do, i do, pasti. Olo, jadi songon i ma angka bere. Di partuaon ni berenami on, ro do hami tulangmuna, tulang rorobot. I ma hulahula na mamupus tulangmuna on. I ate. Jadi tung pe songon dia annon haroronami, unang manarita hamu. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Hudokkon hami do nian, partonun do angka inantanami, alai dos do rohanta angka amangboru di tonggo raja. Opat ma ulos tohonan sipasahatonnami. Dos ma rohamu. Jadi molo sidohononnami ulos na opat on sian tulang rorobot marga Sinaga, hamu ma na patordingkon, papeakkon tu ise ma pasahatonnami. Jadi ulos, anggo ulos holong annon, adong dope hami di pudi ate annon ma i. Jadi amang na malonami, naeng pasahaton ulos na ganjang ma hami. Ulos sitorop rambu tu sude pinompar ni berenami on. Asa anggiat tu angka ari na mangihut torop barita gabe di angka tubu ni angka berenami on. Baen ma amang gondang na i so pasahat hami. martamba-tamba do angka na uli. Gabe, Tulang. Jadi dos ma rohanta, ake. Ala tung ulos holong ma lumobi di hita na maranggi. Santabi, ndang hupasahat be tu ho. Kebetulan ala ro do amangudaku Santamba, anak ni amanguda, adong sidohononna tu angka berengku saotik. Ai dia. Nah, ro tuson. Partingkian on hami. Hami. Gabe, Tulang. Hami na ro sian pangarantoan. Gabe, Tulang. Tolu bapanami na marhahamaranggi. Olo. Bapanami ma si nomor dua. Gabe, Tulang. Jadi ala dao-dao do hami mangaranto. Gabe. Si na hatup i ma ipapungu hami. Adong di Bali, adong di Kerinci, adong di Siantar. Ahu ma di Porsea na jonok. Gabe, Tulang. Jadi marhite on tu hamu pinompar ni ibotongku. Gabe, Tulang. Ompu Lastarida. Ala itongkon, boi ma on ulaon na sangap, ulaon na saur matua, i do tutu, ulaon na gabe, torop marpinompar. I ma tutu, Tulang. Iya. Jadi, otik pe so sadia na pinatupa nami on, sian Sipitonga, ias ma rohamu manjangkon on. Las roha nami, raja nami. I ma, mauliate ma di hita. Mauliate. Ganti ni parbue pir ma on ate, Tulang, singkat ni parbue pir, pahita ni pasu-pasu. Ndang tumpak i da, so tung gabe didok hamu on, manumpahi do, Tulang, unang i hamu. Singkat ni ulos do i. Ma. Jadi asa tangkas iboto ho, tolu bapanami, molo na siampudan, sada pambahenan ma, ala ra ison do hami, mauliate. Jadi anggi ni i ma songon tulang ni berenami di bagasan tingki on. Gabe. Dison ma pasahaton nami ma songon ulos holong. Olo, Tulang. Alai, manang tu ise pe annon di hamu angka berenami, hasahatan ni ulos, sude do hamu dapotan uli da, angka berengku da. Ima tutu, Tulang. Jadi, beha do jongjong hita sude ison. Sude hita. Dos rohanta, di hita si Raja Parna. Ai ison hamu jongjong. Jolo tapasahat do tu borunta, asa laho ro, laho ro, Tulang, ta ison ho ito, ison ho. Sude hita. Jolo mandok hata ma jo hita, baru tu borunta ke. Olo, antong molo songon i, ala sian hami bona suhut marga Tamba. Ai dia. Martangitangian jo hita. Ala sian hami hita marga Tamba, ala di hita si Raja Parna, hupasahat partingkian on, mandok hata sian hita si Raja Parna na di huta on. Mauliate. Sada hata ma hita. Songon on nian, dos ma rohanta. Alai di hita na marhahamaranggi, sada rohanta, laho mandok hata tu angka berenta. Gabe ma jala horas, loloan saur matua. Di hamu angka berenami dohot ibeberenami. Suang songon i nang angka borunami, dison ro do hami. I ma di naung saur matua ibotonami di apala tingki on. Molo pangidoannami tu hamuna angka berenami dohot borunami, ibeberenami saluhutna. Asa songon nidok natuatua ma hamu, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Sada ma rohamuna angka lae, bere, di na laho pasahathon ibotonami on tu inganan parsatongkinan i. Na mangihut tusi ma ro do hami. Adong ditiop hami ulos ni badan manang ulos ni tondi. Molo hami mandok tu hamuna, ndang ala ni metmetna ninna tinadingkon, ndang ala ni bolonanna ibaen na nieahan. Molo tung songon dia pe annon, na boi tarbahen hami ulos na tipis tu hamuna berenami dohot angka ibeberenami, las ma rohamuna manjalo. Na mangihut tusi, molo hamu sada panjaloan do. Huetong hami sada do hamuna berenami dohot angka ibeberenami. Molo tung tu ise pe annon, hata ni natuatua na mandok, sada silompa gadong, dua silompa puli, tung sada pe hamuna manjalo, sude ma hamu dapotan uli. Ima tutu. Hata i hata tambahan. Ala padalan ulos holong ma, boha dos ma rohanta. Jolo sae ma jo uduran ni parna sude, baru masuk ma hami annon, dibaen torop tondo. Dos rohanta. Molo mandok hata, sada hata, bang, nga i do tulang. Nga sada hata nangkin. I do, boha tulang. Jadi songon i ma. Ala rap pasahathon do hita annon ulos holong dohot sian borunta, asa tapasahat jo tu borunta. Ro hamu tu son borunami. Dok hamu hata tu anak ni angka paribanmon. I do angka paribannami. Ai dia hamu angka ibotonami. Santabi ma di tulangnami, ala dilehon hamu di hami kesempatan songon borumuna. Parjolo, Patandahononku jo diringku tu hamuna, ianakhon ni boru ni tulangkon. Olo, pariban. Nangkin tulangku mandokkon tolu, alai ndang dipaboa ibotona i sada. Ahu ma i. Ahu ma i. Jadi, boha asa ditanda hamu ahu. Ahu ma tubu ni namboru ni boru ni tulangkon. Jadi holan omakku do iboto ni tulang, olo. Jadi adong hubege tinggal tubu ni iboto paribanhon di Sidikalang. Boha marsitondongan hita di bagasan suda komang na di onan. Asa marsitandaan hita. Jala boha adong angka ulaon na uli asa marsigonggonan hita. Adong hubege inna di Sidikalang. Molo ahu tinggalhu di Kalang Baru do ahu. Kalang Baru do ahu. Nga. Santabi, asa marsitandaan do hami da, asa marsigonggonan hami, dia adong angka ulaon na uli. Da. Jadi, i ma. Jadi hami nunga i ro ma dison patuduhon hadirionnami songon pariban ni kakakku na burju on na mandok, na dohot do hami mangkilala di angka parsirangon ni daging i. Nian molo di angka parsirangan ni daging i ndang tarjalo. Alai hubereng do surat disan, na mangolu na di Debata, na mate pe na di Debata, mangolu manang mate tong do na di Debata. Jadi di angka ari na parpudi pe tong do hita ingkon tusi ganup marsadasada. Nga, jadi tung pe nunga i so adong songon huntihunti manang siboanonnami. Ison hita angka na marpariban i jo sude. Nga, marsiajarajaran hita tulang. Songon na pasahathon on. Nga, adong hata ni na matua na mandokkon ndang sun hudang inna songkop badia. Ndang suda uhum angka adat inna ala so pambahenan so sadia. Molo tung pe songon on annon angka dia ma angka sibahenonnami maradophon di hamu angka pomparan ni kakaknami on. Molo pe nang tu gula bahenonmuna sian tu na tonggi ma i. Tu sira ma tutu. I ma na boi sipasahatonnami, songon na didokkon ni na matua na pinartingkung hujur inna di topi ni tapian. Tu dia pe hamu angka pomparan ni angka kakakon, ba sai tusi ma angka. Ma tutu. Sidok boti ma hami sian pariban, boha adong angka pariban, adong dope na tambamuna, tamboranmuna hata on. Ai ma, i do angka paribanmon, ai ma gah do naeng paribankinna. Molo ahu marga Rajagukguk do ahu. I ma Rajagukguk do na pe asa taboto, i do tong. Rajagukguk do ahu. Asa naeng ro ma hami songon las dison ma pasahatonnami, i ma songon ulos ni sian hami na marhahamaranggi di bagasan tingki on. Pohol-pohol ma i, pohol-pohol ma kadadannami. Jadi songon i ma di hamu amang na malonami. Gabe ma gabe. Alai adong nangkin marpangidoan disan amangudangku, ende ni Tambatuon, na boi dibaen hamu i? Boi do. Boi, pinta-pinta na i ma. Baen ma jo amang. Amang na malonami. Adong ma i so, i do bapanami, jala i ma na holan na mangolu, i pangidoan i. Ende ni Tambatua i. Baen ma jo. Las endehon ma. Baen amang. Baen na denggan-denggan na i. Olo. Molo pinta-pinta na pudi baen na. Las borhat ma hita, manabe-nabe i anakkonta. Hamu jolo, hamu jolo. I do, i do. Manabe-nabe. Hamu do di jolo, hamu. Olo, i do. Sabe-sabe hita. Rumah Horpong na pitu, sitio sidaulu, pomparan ni ompu i, ibana sada na gabe tolu. Tamba tua, tamba tua, tamba tua, tamba tua, anak ni ompu i rajana i apaton. Tamba tua, tamba tua, tamba tua, tamba tua, anak ni boru ni tulang Malau Raja. Ompunta, Ompu Raja Tamba Tua, na tinggal di Sibabian Tano Tamba. Tolu do na marhaha maranggi, sisada tahi, sisada lulu, sisada las ni roha. Si Tortor, i ma anak Siahaan. Sipaidua, Raja Lumban Tonga-tonga. Siampudanna, Raja i Lumban Toruan. Sisada ama, sisada ina, sisada parhorasan. Boruna, opat ma i na marpariba. Raja Sihotang, dohot Toga Aritonang i. Toga Sihombing, Nainggolan Sibatuara. Na sai somba do marhula-hula, burju marniadopan. Raja Sitongtong, opat anakkonna. Pande Raja Simanggohi Raja, Simata Raja dohot Maria Raja. Lumban Tonga-tonga, dua ma anakna. Si Rumah Ganjang dohot si Lumban Toru, Datu na malo, Datu Tonga Tingkian. Lumban Toruan, dua ma anakna. Rumah Ronga dohot Rumah Horbo, Siboan Dame, Siboan Tatitora. Angka on ma sude pinompar ni na gabe marga na sian sada ama. Tamba Siallagan dohot Turnip, nang songon i Siambato. Sidabutar, Sijabat, Siadari, songon i nang Sidabalo. Punte Rumah Horbo nang na pitu, sitio sidaulu. Pomparan ni ompu i, ibana sada gabe 13. Tamba Siallagan dohot Turnip, nang songon i Siambato. Sidabutar, Sijabat, Siadari, songon i nang Sidabalo. Munte Rumah Horbo nang na pitu, sitio sidaulu. Pomparan ni ompu i, ibana sada gabe 13. Marga Sihombing rap dohot angka paribanmu. Ise pe hamu hasahatan ni las ni rohanami, sisada jalo do hamu saluhutna bere da. Gabe tulang, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hita marga Sihombing dohot di hamu borunami. Asa tasabi-sabi saluhutna berenta on. Ro ma hita amang parmusiknami. Asa husabi-sabi hami angka pargellengonnami on, baen ma jo musik na hombar tusi. on, i ma ulaon na marhobot ni roha. Apala tulang rorobot sian Parapat dohot sian Samosir, on dope na boi ro hami. So tung gabe manarita hamu di haroro nami on, ala tong do adong dison angka dongan tubu nami marga Sinaga. Jadi na dohot do hami na marhobot ni roha. Jadi tu loloan on, ba, sai anggiat songon nidok ni situatua, doding ma ninna di Simalungun, ende ma di hita Toba, sai tumibu ma tading angka na lungun tu joloan ni ari on, sai ro ma tu hita angka silas ni roha. Ima tutu. Songon i ma jo sian au. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi inna roha nami tarlumobi di hamu gelleng ni pargellengon nami Raja i Tobing, hami nuaeng tulang na robotmuna ma. Tangkas jala uli nangkin dibereng hami, i ma di na pasahathon parhitean ni pasupasu bere nami Tobing dohot Sihombing na pasahathon parhitean ni pasupasu i. Jadi inna roha nami sian hami tulang na robot Sinaga, ala tangkas do nuaeng marampuni Ompu Las Tarida bere nami on tu pahompu na Sibongguar i ma dipasahat hami songon angka parhitean ni pasupasu na sian hami tulang na robot Sinaga. I ma pangido roha nami, amangboru Raja Tobing. Di hamu amanami parmusik, baen hamu ma musik na hombar tusi asa pasahat hami songon angka parhitean ni pasupasu na diboan hami sian. Olo. Na hinsa-hinsa i ma baen damang. Olo, amang, olo. Asa tor hatop-hatop. Na uli, amang, na uli. Jadi di jolo ma ho. Tole ma. Di hita angka na marpaniba. Iya. Tulang na basa. Gabe amangboru, gabe. Songon riwayat hidup ni inang nami on nangkaning, diabinganmu do hami saleleng on di ampuanmu. Alani ma dohonon nami ndang tabalos hami angka na uli na pinatupa. Molo tung songon dia angka panimpuli tondimu on, i ma hami sude. Boha baenon ma, marbahulbahul na balga ma. Tamiangkon tu tulang, tu angka ari na mangihut. Gabe angka niula nami, sinumpah nami dohot angka pangalaho nami na uli i, asa boi sangap hamu hulahula nami baenon nami. Alani ma angka tulang, di na ro hamu nangkaning manabinabi hami pagellengonmu, hami pe tong tama ma ro manombanomba hamu saluhutna hulahula nami. Holan on dohonon nami. Molo mangkirim pe hamu raja nami, tulang nami, ompung doli, ompung boru, tarlumobi tulang nami Sinaga dohot angka pariban nami. Na balga patupaon nami. Boha baenon. Molo tung songon i pe na somba nami mandompuk hamu, alai ingot do hami di tona muna aha ma i, didok tulang tu hami podohon na masa i, ndang sundat pudung nang so sangkot pania. Ndang sundat patupaonmu uhum tu hami tulangmu, nang pe pambaenanmuna, alani naeng ro hami, ndang alani sibaenon na tulang. Antong angka tulang, molo pe tung baris tolu ndang na mangato tulang, asa sude hamu boi isiuk-isiuk hami, atau hamu ma tulang barisanmuna. Gabe ma raja nami amangboru. Nga boi. Nga boi, torus ma. Nga boi hita. Ibuat belon noli barisanna, hubereng toruk. Ihuthon au amang da. Amang pande nami. Gabe, gabe. Asa borhat jo hami ba. Maniuk-niuk tulang nami on sude manomba-nomba. Na uli, amang, na uli. Tulang Tamba Sihombing dohot Sinaga dohot pariban nami. Gabe. Saotik nai jo hape ba. Pariban nami, nangkaningan adong pambuni tanganmuna dipatupa hamu tu hami. Dohonon nami angka pariban, molo pangalaho nami di tingki na salpu nian ndang patut hami manjalo songon i pahunti-huntimuna, boan-boanmuna i tu hami. Alani ma dohonon nami angka pariban, tamiangkon hamu tu jolo ni ari on, hami paribanmu tarlumobi pinompar ni natuatua on, diboto hami na uli, asa diboto hami mambaen na uli tu hamu angka pariban nami. Songon i ma dohonon nami ate. Antong amang pande nami. Asa borhat jo hami ba. Manomba-nomba saluhutna hulahula nami. Baen gondang na paantusi, saoan na hujujungi. Gabe. Ihuthon au. jaloan tulang, i ma tulang Tompo. Gabe, raja ni amangboru. Boha di boru, di angka pariban nami dohot di bere? Songon on. Ndang ala ni balgana umbahen diahi gelleng umbahen ditinggalhon. Nangkin na sahat tu hami marga Tamba tolu bungkusan on. Huparrohahon di anggingku Sihombing, di dua i hami marga Tamba. Tu marga Sihombing tolu, songon dia do partording ni on? Tangkas baen hamu. Songon on do tulang da. Ala na so tarbege do musik i makana hupasahat hami tulang. Jadi i do, ndang na adong maksud nami dia tulang. Gabe, jujur gabe. Hami mandokkon sada do hamu. Jadi molo pe tung songon i hubereng hami do ro angka pariban i nangkin, makana huhorahon hami. Nga sahat be di angka pariban nami. Gabe, pariban ni omak nami. Iboto nami. Di angka hamu. Asa parjambaran di hamu boru nami. Songon i dohot Sihombing. Songon i dohot Mual Tio, nga sahat. Gabe horas, songon i manang di tulang nami. Raja i tulang rorobot nami. Nga sahat be somba na rang nangkin tulang. Songon i nang dohot di pariban ni angka tulang nami on. Nga singkop. Dia nama na hurang angka tulang, ai tung adong na hurang lobi. So tung gabe adong hahurangan di rohanta be ganup marsadasada. Nga singkop be angka tulang. Gabe jala horas, tauduti ma ulaonta. Gabe, dos roha. Jadi dihilala roha tauduti ma ulaonta asa tasimpuli di angka ulaonta i, pasahat ma bapa, pasahat, pasahat. Gabe, las di angka na hombar dison. Mauliate ma di hamu raja i, raja ni hulahula nami, raja i Tamba. Songon i nang di horong ni angka pariban nami, tulang rorobot nami saluhutna ma hamu angka na huparsangapi hami. Adat dohot ruhut do i marhite angka tonggo ni raja ni angka raja ni dongan sahuta, naung marsitolopan hita di angka hata na uli, angka hata ni adat, hata ni ruhut. Nuaeng pe raja nami, raja ni hulahula. Molo tung pe songon i nangkin di angka somba ni uhum na boi tarpatupa hami angka pargellengonmu marga Tobing on, maradophon hamuna. Ndang na tuis nami, palias ma i angka raja nami molo mangkoli pe hami angka gellengmon. Asa tu angka ari na mangihut marhite angka tangiangmi raja nami lumehet jala jumaga sian i, boi patupaon nami dalan nami laho pasangaphon hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, tulang rorobot nami, nang angka pariban nami, sude ma hamu angka na huparsangapi hami. Tamba ni raja nami, raja ni hulahula, di angka hata ni angka adatta i, ala ulaon on, parmonding ni dainang na tahaholongi on, ulaon saur matua, sasintongna anggo angka hata ni adat, hata ni ruhut i, patangkokhon nami do hamu tu tonga ni bagas nami. Alai na mamangke tingki do hita, nuaeng pe raja nami, raja ni hulahula, di angka pangidoan dohot elek nami naung digolomhon dohot dipasiat raja i, hupasahat hami ma partingkian asa tauduti jala marsipatarik-tarik hita taringot di angka ruhut ni angka pangulahononna. Gabe jala horas ma di bagasan tingki on. Andorang so hupasahat hami sidohonon nami, di na ro hami mandapothon balatuk ni bagasmuna. Parjolo ma borhat ma hamu asa ro hami mandapothon balatukmu. Ia. Nga dia? Sada jalo hita. Pasahat ma jo. Ia. Gabe jala horas. Nion na naung hujalo hami on, na sada jalo hita amang marga Sihombing. Gabe ma jala horas, di na ro hami martonga ni bagas. Las bagak do disambut hamu hami. Las di adatta i, molo tung pe marsiaduan hita di bagasan rohanta di partuaon ni ibotongku di bagasan tingki on. Ala dipangido hamu, las di bagasan tingki on ma patangkok hulahula. Olo raja nami, olo. Di na rohangku, tangkas do barita purna ngalualu. Sian Tarutung pe, amangborungku, laengku na hinan, nunga siboan sangap siboan barita. Asa hubuka hami jo hombung ni iboto nami on. Patudu damang, i dia ma kuncina. Pasahat jo kuncina, kunci ni hombung i. Tu angka hulahula on. Mardongan napuran tiar do i, somalna. Pasahat ma, sada jalo hita tong. Pasahat ma kuncina i, asa husigati. Nunga dos rohanta, sada jalo hita. Uduti ma raja bolon. Gabe ma jala horas. Nunga tangkas be dipatudu berengku, amangborungku. I ma naung mambuka hombung goarna di bagasan tingki on ate. I ma tutu raja nami. Pangidoan nami raja ni amangboru. Ala songon pandok nami, sar do barita, purna ngalualu. Anggo pangidoan nami di bagasan tingki on, pasahat amangborungku ma horbo sabara dohot mas saparanggoan. Songon i ma pangidoan nami di bagasan tingki on. Patupa damang ma, ro ma hamu. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Anggo diala ni sangap ni angka partubu, di hamuna raja ni hulahula nami, songon i nang angka tulang rorobot, na liat na lolo, na ginoaranmi raja nami, dohot na hinatindangkonmi taringot tu inong nami na mangula di angka ari naung salpu. Toho ma i raja nami, hami ma i angka ianakhonna, angka na pinupus ni tondimon. Hipas-hipas do hami ganjang umur, sinur do angka na pinahan gabe nang angka na niula. Alai songon i ma nang di tonga-tonga ni angka parsikolaan, huhut do dainang on pasikolahon hami. Na suda be na suda laho pasikolahon hami. Las ma roham raja nami, molo tung pe angka adat dohot ruhut na boi tarpatupa hami. Palias ma tois molo tung na mangkolipa hami, ganda ma na hilot tu angka ari na mangihut. Marhite pasu-pasum, adong di hami tu angka ari na mangihut tingki ro nami. Boi patupaon nami lumehet jala jumagar sian angka na boi tarbaen hami di bagasan ombas on. Dapoton ma tulangta. Jadi raja ni amangboru, berarti di pangidoan nami dipasada amangboru ma i gabe na tinopa ni pamarenta, tarsongon i nama. Olo raja nami, i ma elek-elek dohot pangidoan nami. Pos roha nami, ala tangkas do huboto, diabingan nami do hamu. Borhat ma hamu, dapothon hamu ma hami tulangmu. Gabe raja bolon. Pangidoan nami. Sude hita. Las rohamu baen hami tulangmuna on. Sude hita, tasiuki angka tulangta on. Tajalangi naung ditontuhon na tabaen i hian. Na aturan na tu tulangta. Mangka tulang, las ma roham. Gabe, sada jalo hita. On ma isi ni ompung i angka pariban. Gabe. Hundul ma jo, langsung ma, mulak ma jo hamu. Ha? Oke. Mewakili ma sude. Au adong sidohononku songon on. Kebetulan au donganmu sahuta tinggal. Bangkona ma i te. Sada ban. Iya. Boi. Iya. Sada-sada hamu na sia, ro hamu sihalak. Baik, hamu. Tapi tor dapothon hamu ma. Na songon on, las ison ma siuk hamu hami. Na sasintongna ingkon i do hian do. Molo martonga ni bagas. Asal ma borhat on mandapothon hami. Dapothon ma inang. Las ma roham angka raja bolon, ate na tulang da. Nga. Baen te. Masingkop nangkin kan, raja bolon kan? Ala dison do raja on na pinajolo ni angka na mardongan tubu, sian hamuna hulahula nami, pasahat jo raja on. I do adat dohot uhum. Nunga dos ma roha, sada jalo ma hami. Olo be raja bolon, pos ma roham, nga huantusi nuaeng na i rohami. Baen jo, jalang jo. Raja. Dos ma ra roha. Olo, jalanghon ma. Songon i do raja bolon, na i tiroi ho rohami mangula ulaon di gellengmon. Las. Amang parmusik nami. Hata na matua mandokkon, tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen di hami sitio-tio, las ma domu tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Au jolo. Alai molo boi, mangan na marasa i, mangan ma ta. Tapaungkai ate. 10 jari-jari pasampulu sada simanjujung pasiak raja i ma jo hami marpangidoan nanggo apala na mamupus among nami, hujou hami raja nami. I ma pangidoan dohot elek-elek nami, boha raja bolon. Jadi mauliate ma. Ai anggo rumang ni na marselean na uli jala na denggan jala tatontuhon do na bodari. Manang na boha pe di hamu raja Lumban Tobing bona suhut. Unang kecewa na torop on, marisuangan do sude na pinatupamu. Manang na songon dia pe baen hamu ma hatamuna elek tu raja ni hulahulamu tulangmu Simarangkir. Anggo on marsipanganon ma hita, unang kecewa na saluhutna olo. Tarsongon i ma baen hamu ma elekmu tu raja i hulahula Simarangkir. Songon i ma di hamuna tulang nami, na mamupus among nami raja i Panggabean Simorangkir. Raja bolon, nunga huigil jala huelek tu raja i na tuatua. Asa manjou hami nian di angka uduran ni raja i na mamupus among nami. Alai raja bolon, mamereng di angka partingkian dohot di angka ulaon tonggo raja, ai na tinonggo do raja na bodari, dos do rohanta. Disi do nang raja i, nuaeng pe nga dapot tingkina tu na marsipanganon. Molo taringot di angka panjouon nami annon, di hamuna tulang na mamupus among nami raja i Panggabean Simorangkir, raja nami mangido jala mangelek hami, dung simpul ma annon marsipanganon. Sidok boti ma hami. Boha raja. Laos hamu ma tingkar di alaman on. Baen jo tingkar dison, asa marsipanganon hita. Raja ni parhobas sude, ingot be. Pandiangan. Pandiangan, dison do. Oh, nian do, nian do. Ia, Panggabean ma muse. Oh, ia. Siregar. Tarigan. Tarigan. Siregar nangkining nunga? Ya, Tarigan ma muse. Silitonga. Ai dia nangkining, Siregar i. Sian hita suhut pe boi do pasahathon i tu angka horong ni angka hulahulanta, sian hulahula naposo. Olo, ise ma hita na marhulahula on i, apala tangkas nantong. Alana hita do na umboto i, di dia horongna. Tarigan nunga nangkining? Ima, nunga sae Siregar, mangihut ma muse Silitonga. Ima, Siregar, Tarigan, molo nunga sae Silitonga ma muse. Songon do raja i na bodari, Silitonga. Silitonga. Ai dia ho angka tulang? Bah. Oke ma. Asal ma naung nijou di angka ruhutna. Manurung. Manurung. Bah. Nunga sae nangkining Manurung. Marpaung. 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 Bah. Harahap. Harahap nga? Sitorus. Sitorus. Tampubolon. Ya, pasahat ma jo muse tu sian simatua ni boru nami, Munte. Sia-siakan waktu yang Tuhan beri, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi horas. Molo tung adong dope di angka seksi-seksi manang di angka punguan na laho mandapothon hami bona hasuhuton di partingkian on, hupasahat hami partingkian. Asa ro hami manomu-nomu raja ni tulang nami, baen amang na hombar tusi. Di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami tulangmuna. Gabe, Tulang. Manang nga songon dia pe nangkaning huntihunti ni nantulangmuna, las ma rohamuna. Di ulaonta di bagasan tingki on, sai anggiat ma na sinangkapan ni rohamuna dilean Tuhanta tu angka ari na mangihut. I ma tutu. Songon i ma na boi tardokkon ahu di bagasan tingki on. Sai pengpeng saur matua ma hamu tu angka ari-ari na mangihut. Asa las rohanami, i ma hami tulangmuna. Jadi on pe ampara, ahu agak marporo, tambai ma jo. Ahu ma manambai, manang Bapak Sidok ma. I do, ahu ma. Hita na marhahamaranggi. Molo ompung nami on si Raja Hasibuan, pasingkophon ma ate, Amang. Mauliate ma di Tuhan, las mauliate ma di ompunta i. I ma ompunta na sangap i, Guru Mangaloksa Siopat Pusoran. Hita na pungu on sude pinomparna do. Jala mauliate ma di ompunta Guru na sangap i, pinompar ni ompunta Guru na sangap i, on ma hita. Jala hita anak, hita boru. Jala i do tona ni ompunta sijolojolo tubu paboahon na gabe ompunta i na jolo i, songon na hudok na bodari. Di tona i ompunta i do hita gabe marsiulahulaan mamboru. Di antara hita na pungu on nuaeng, adong do hulahula Tobing, adong boru Tobing. Songon i ma hita sude. Jala ahu sebagai ketua ni Siopat Pusoran na adong di Kecamatan Parbuluan, 21 taon lelengna. Hutonahon ma i di hita na pungu on. Unang gabe maila hita mangida halak 30 tahun ke depan, ai boha do Siopat Pusoran hulahula, Siopat Pusoran boruna, unang inna halak be ate. Alana nga godang be angka boru ni dongan na sileban angka na asing, i ma angka tala, i ma tatonahon tu angka gellengta angka amang da. Alai anggo di bagasan sadari on, ala marpinompari do namborunami, i ma boru Simorangkir i, i ma hamu. Ndang boi tong ndang patuduhononnami na hulahulamuna Simorangkir. Alani ma ro ma hami sian pinompar ni ompung i mandapothon pinompar ni ompung i. Ro ma hami hulahulamuna, i ma Panggabean Simorangkir, mandapothon hamu Lumban Tobing. Di joujoumuna songon na nidok ni damang on, nunga dihatahon be huntihunti ni angka nantulang. Holan tambana, hata ni umpasa ma dohononnami. Pir ma pongki, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni namboru naung saur matua on. Jomuk-jomuk dalan ni angka pangomoan. I ma tutu. Tambana, molo pe adong annon tambana dohononmuna angka borunami, jolo pasingkop hami ma ate. Tambana adong do sian dos ni tahinta di na martonggo raja hita na bodari. Gabe, Tulang. Adong diboan hami parhitean ni tangiangnami pasahathon parhitean ni pasupasu, Tuhan. Manang songon dia pe annon rumang ni, manang na tipis hapan, unang disi ida hamu. Antong aha do, parhitean ni pasupasu ma ahop hamu sian Tuhan i. Songon i ma dohononnami parjolo ate. Buat tuson, siga angkang ate. Tambana dohononku, na parjolo tiop. Sada. Ala iboto hami sia do tubu ni namborunami on. Pitu anak, dua boru. Dua boru, sude ma hamu dapotan. Tatangihon pandok ni tulangta. Nga hupaboa nangkaning aha pe tulangku do Tobing. Unang mangalo-alo tong di ulaon i do da. Piga? Dua boru, siangkangan, ro ma hamu sude, contohna siangkangan, dapothon hamu teknikna songon on. Taulushon tu berenta, laos tatogu, tataruhon tusi. Tahaliangkon da. Nga dapothon hamu hami annon tuson ate, songon sinangkaning na sian hulahulanta. Jadi mauliate, Tulang. Gabe. Mauliate, hupangido ma, ndang ansi sorpi di hami. Tuson ma inang boru Panggabean. Inang boru Panggabean. Oh, i tonga-tongana i ma hamu. I tonga-tongana i. Anggitta do i. Ndang aha dolin. Ama minta anggiat tor marhasohotan angka ianakkonnami. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Itongku nga i si Duansyah? Nga. On pe itongku parnasi angka na tingkos do on. Jadi songon i ma tulang, anon mardalan ma ho tu jolo, asa molo dung dipinta angka tulang i, on maminta nasib do on. Dohot maminta angka tangiang tu Debata. Mauliate. Jadi songon i ma tulang, nga rade be hami. Nga singkop, dapothon hamu annon hami dung hupinta gondang ate. Gabe tulang, gabe. Amang pandenami. Naeng pasahatonnami ma pasupasu tu raja ni amangborunami. Marhitehon ulos na ganjang dohot tamiangnami. Baen gondang na pas tusi, amang. Baen amang. Dapot ma angka bere nami. Nian pantonon do hami di Tarutung, alai hami do i. Alai anggo hita anggo i Sidikalang on pe. Jadi molo tung parsanggoman pe dipasahat hami angka amangboru, las rohamuna. Sada ma manjalo pahompu panggoari sian dainang on. Gondang na pas tusi. Pehon. Mauliate ma, tauduti ma muse angka amangboru. Diboto gondang na pas tusi. Horas. Las rohanami, dipadimundimun hamu do ulaon ni berenami on. Tarida do sahat tu sadari on. Alai bagak pe ulaon on, ndang hasuhuton mambahen on mabagak. Diboto hami hamu na marhahamaranggi si Raja Lumban Tobing manang didok paniroi ma di ulaon on, dos ma tahimu. Ro ma hamu tu jolo on asa pe hami ulos. Mardalan ho Ompu Gideon. Songon i ma. Nunga singkop dipasahat hami ulos na ganjang. Molo hami mandok sian hami hulahulamuna Panggabean Sumarangke, ulos ni badanmuna do i ate, las ma badanmuna mangulos on i. Ima tutu. Alai molo curiga be hamu, boha do angka tulangkon. Laho holan badannami do las inna rohamuna, boha do ulos tondinami na rohamuna. Antong asa ulos ni tondimuna, tangiangkononnami ma tu Tuhan. Las ma dagingmuna baen ulos i dipatupa hami, las ma tondimuna marhitehon tangiangnami. Dohononnami songon hata na umpasa, asa Zakkeus pangkatjangkitan si, asa listrik ma pangkatjangkitan si Zakkeus. Tu dia mangalangka saluhutna pinompar ni namborungkon, hamu na marhahamaranggi, tongtong diramoti Tuhanta Tuhan Jesus. Ima tutu. Di bagasan tingki on angka amangboru, bere hasian, ro ma hami manabinabi hamu saluhutna berenami. Alai molo tung adong pe annon dipatupa angka nantulangmu dohot angka paribanmu, ulos sangkot goarna manang ulos holong. Dohononnami molo tung sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo sada pe hamu dapotan, sude hamu dapotan uli da. Ima tutu. Unang adong marsisaritaan. Gabe, gabe. Tasabesabe, hamu do di jolo. Saborhat jo hami manabinabi mangkopol ni ulos tondina on. Baen damang gondang na pas disi, baen damang. pasupasu sian hami, dijangkon tondimuna ma angka na uli ate. Hasingkopon nami ma dohot hata ni umpasa. Didok natuatua songon on. Unang jo singkopi tulang. Ah, au ndang setuju dope au. Ah, memang burung. Daong, sampe-sampe sian nantulang i ingkon baenonmu do tu au. Au do pature-ture angka pomparanmon. Gabe, gabe. Ah, ingkon i do bah. I do. Ingkon pinta jo gondangna tu au. I do, i do. Ai hudok do nangkin. Santabi ate. Hupangido do. Angka di hamu pomparan ni bapakku. Ompu Sioan ate. I do. Jadi maksudhu disi antong. Gabe. I do tulang. Mauliate. Ho do parsinabulhu. Jala ho do tulangku, ho do ompungku. I do tutu. Tung barani ma ho tor manimpuli ulaonmu. Hudok songon on amangboru. Ndang i na hudokkon, ndang pola lusanmu i. Olo. Sandok au do pomparanmi na pature on. Au molo hudokkon pe ginjang ni rohangku do i. Olo. Alai adong disi. Songon na nidok na nangkin, legan-legan tutur do hita saluhutna. Gabe. Ho ma jo roham. Ndang tung sampe tanganku tu au do bah, angka tulang. Amang pande nami. Asa pasahat hami jo ulos. Ulos pangkopol tu binupus tondi nami on bah, anggo on tulang nami do on. Sipata tulang do on, alai parumaen ni on boru Panggabean do, nian ma hela i. I do sabarani on. I do, ro ho tuson hela. Molo on anakna on, manganak boru Panggabean ma, pala borungku ma on. Baen jo amang musik na pantas i, baen amang. Anggiat ma tutu marhite tangiangmu di naung pinasahat ni angka nantulang nangkin parbue pir dohot eme na olo marlundu. Pinta-pintaan ma i tulang martangiang tu Amanta na martua Debata. Disahaphon ma di hami di tonga-tonga ni tarlumobi di pomparan ni inang nami on. Asa songon pandok ni na matua dohonon nami, pir haraton pining, momo haraton tobu. Pir ma tutu di hami tondi badingin, jomuk-jomuk ma nang dalan ni ngolu. Tulang na lagu, tulang na basa. Di balga ni holongmi, ro ma hami na laho maniuk-niuk raja i. Alai raja bolon, dohonon nami songon pandok ni na matua. Sampulu jari-jari unduk nang simanjujung. Tung pe holan tangan marsomba na boi hupasahat hami di tonga-tongamuna saluhutna tulang nami. Las ma roha ni raja i. Songon i ma pandohan nami tulang na lagu. Sai mangaradi ma tulang i, antong amang na malo. Di na laho maniuk-niuk raja i hami dohot marsomba. Baen amang na hombar tusi. Gabe manggabe. Damang raja i. Marade hamu, tulang bona. binaenmuna marbunga-bunga tangan nami. Balos ni na uli na pinatupamuna da. Basa ma Tuhan i, di tangiang nami, di na mangula pe tong hamu saluhutna, si Raja Tobing boru bere, tarlumobi bona hasuhuton. Gabe angka niulamuna amang da. Di na mangula pe hamu tong, si gabe angka niulamuna, di na mampinahan sinompa ma hamu. Tarlumobi dakdanak na dipalemehon Tuhanta tu hamu. Di na metmet imbulmu magodang ma ate, di na marsikola lam tu bisukna. Di na so dapot rongkap, dapot rongkap ma. I ma singkat ni na uli sian hami hulahulamuna. Dohonon nami songon hata ni umpasa, bagot nama, nisuan ma timbaho di tonga ni robean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo. Suang songon i ma pinompar ni si Raja Tobing na mangalean. I ma tutu. Tauduti ma tulang. Tauduti ma amang boruna basa. Horihot didoton hata singoton. Sian dos ni rohanta, molo hami hian nian hulahulamuna, i ma panggabean sumarangket nangkok do tu tonga ni bagas. Alai sian dos tahinta na bodari angka raja ni amang boru. Di bagasan tingki on ulos sadari ma patupamuna tu hami. Boha amang boru. Gabe tulang. Taulahon do sonari i. Tauduti ma tulang. Antong molo songon i, nian molo hami tulangmuna ndang be mangungkap hombung be hami. Nunga iungkap raja ni hulahulamuna tamba Sihombing nangkin hombung. Antong aha nama na naeng sijaloon nami di tingki-tingki naung salpu, nunga ijalo hami be balga sian hamu marga Sihombing, Tobing, sian, di pasahaton ni amang boru. Antong na naeng sijaloon nami marhitehon angka na borantian na marpatupamuna tu hami ate amang boru. Manggora ma tulang. Antong molo songon i pasahat hamu ma. Alana di namboru nami, di tingki ngolu ni amang boru nami nunga ijalo hami be pamano-manoan. Alai tepat ngolu namboru nami on ditonado, molo matua do au, ala gabe do angka gellengku sude, ingkon balga do patupamuna, jaloonmuna do angka pamano-manoan sian angka gelleng. I ma pasahat hamu tu hami, sidung boti hami angka. Tulang na lagu, tulang na basa. Gabe. Mamopar do torop maribu. Alai tulang, di tingki ngolu ni dainang on. Olo, amang. Nunga dipasai sude na pinungkana i na laho parmudu-mudu pahompum on. Molo pe tulang, sinamot na hibul i hupasahat hami. Las ma roha ni raja i, i ma pangidoan nami. Songon i do. Gabe tulang. Nga dos tahimuna songon i. Pasahat ma tu nantulang on. Na do, jalo ma jo. Na, ho ma na mangan hita mangan sude. Las ma roha ni tulang. Gabe, gabe. Tauduti ma tulang. Antong songon i ma. Ala sian dos ni tahinta ingkon sonari ma pasahathon piso na ganjang hamu tu hami manang pandos siholan manang na borantian na mandohon pasahat hamu ma tu hami. Pasahat. Songon i ma. Ndang ala ni balgana pandalason, ala ni otikna dibandeshon. Ia hami pinompar ni si Raja Panggabean, adong hami tolu. I ma pinompar ni Ompung si Raja Panggabean, na parjolo Lumban Atur, Simarangkir, Lumban Siagian. Pala toho bona ni hasuhuton i, i ma tulangmuna i Simarangkir. Dua nami hami son. Pasahat ma jo tu tulangmu Lumban Atur. Ni on ma hatana. Tulang, tulang. Anak boru pahompu sude. Nunga dijalo hami be piso na ganjang sian hamuna, pandos siholan manang na borantian. Antong tangiang nami ma Tuhanta marhitehon na pinatupamuna i tu hami. Sai tiur ma pansarian tu angka ari na mangihut di hamuna pinompar ni raja ni amangboru nami, i ma boru Simarangkir manang si Raja Lumban Tobing. Alai amangboru, na hudok dison. Manang na songon dia pe, ndang ala ni balgana bandalason, ala ni toisna, ala ni otikna banditoishon. Dung sahat annon hamu tu tonga ni bagasmuna, manang marsogot di ari na uli i. Adong dipatupa hami son singkat ni dengke. Songon na hudok ndang ala ni balgana banditoishon ate, ala ni otikna. Sandok sada rohamuna, ingkon tu hamu ma tu dengke, las manganhon parbue pir na binoan nami. Dos ma tahi, tusi ma pasahatonku. Nama. Oke. Sapanjalo hamu amang da? Gabe, gabe. Songon i ma dohonon nami sian hami saluhutna hulahulamuna, mauliate ma. Songon i ma amang pande nami. Nunga singkop be hami na marhulahula boru, i ma Panggabean dohot Lumban Tobing. Alani ma asa sahat na uli, sahat na denggan, didok na tuatua, di na huat tio binahen tu pantan. Baen ma di hami sititi las padomu damang tu hasahatan. Jambanta di jolo, jabuanta bagi di sana. Mangido mangelek hami di hamu raja ni tutur nami, raja ni hulahula nami. Andorang so hugora hami hamu tulang, ala adong pangidoan ni simatua ni boru nami. Paloas hami satongkin mangalean tingki ate tulang, mangido mangelek hami di hulahula nami. Hupasahat hami partingkian on di hamu simatua ni boru nami. Marsuara hamu. Di parsaurmatuaon ni nantulang on. Basa ma Tuhan i, dioloi ma pangidoanta. Anggiat ma di hamu raja i, raja ni hulahula, tinadingkon ni nantulang on, dilehon Debata ma jumolo di hamu hahipason. Molo di angka pangarantoan pe hamu ditadingkon nantulang on tu joloan on, angka gabe pe na niula sinur angka pambahanan. Raja nami, raja ni hulahula. Gabe amangboru. Di bagasan parjongjong nami di bagasan tingki on, tung so sadia pe tarbaen hami songon sipalas rohamu manang na ganti ni ilu manetek. Basa ma Tuhan i, las ma rohamu manjalosa. Ias ma rohamu manjalo hera songon na hupasahat hami ganti ni ilu manetek annon. Songon i ma hata patujolo sian hami marga Munte, mauliate ma. Mauliate, tauduti. Dohonon nami, dohononta mauliate godang tu Tuhan, ala tongtong do dilehon hita hahipason, tarlumobi suang songon i nang angka ibotongku, songon i nang hahanami Samosir, i ma na padupadu pangke ni inongta on di bagasan hahipason hita. Jadi ro hami dison, angkang, i ma tung na otik pe, ba halashon dainang ma i. Di haroro nami on ma bereng. Tangiang marsitangiangan hita hu joloan ni ari on, asa selalu sehat-sehat hita, ditambai Tuhan di hita angka rejeki. Songon i ma na boi tardok nami saotik hata. Mauliate. Mauliate. Pasahat. Gabe, gabe. Ari son hami nuaeng marga Munte dohot marga Samosir, asa hupasahat hami songon sipalas roha ni angka datulang on. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Boru nami Raja Munte, suang songon i ma nang Samosir. Ala godang na pinasahat ni hulahulanta, harbue pir dohot ulos sitanggo rambu. Tangiang nami di ulaonta di bagasan sadari on di parsaurmatuaon ni dainang on, tung sahat di angka hata pasupasuan nang tangiang ni raja ni hulahulanta tu hami, tarlumobi ma nang di hamu. Songon i ma dohonon nami parjolo, raja ni amangboru, pasahat tu amangboru si Munte. Mauliate. Antong amang na malo, di na pasahat hata tangiang na pasupasuan tu parianakhon nami, baen amang na hombar tusi. Raja ni, asa hau galagala panjangkitan ni si Sakeus. Tu dia hamu raja ni amangboru nami mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta Jesus. Raja ni amangboru, singkat na pinasahatmu songon parbue ni tanganmu na manumpahi di angka ulaonta. Asi ma tongtong roha ni Tuhanta, dipasaut ma i di tongatonganta. Asa dohononnami songon pandohan na matua, niris ma timbaho niampehon tu salean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo. Tu gandana ma di hamu singkat ni amangborunami na mangalean. Simonangmonang ma raja ni amangboru. Mauliate rajanami. Aek na tio binahen tu panuhatan. Baen di hami sitiotio, laos padomu tu hasahatan. Horas! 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 Hupasahat hami tu bona tulangnami Sihombing Hutauruk. Marsoara hamu tulang. Sian pangidoannami, sapardalan ma hamu tulang tu bona ni arinami Raja Hutabarat. Hugorahon hami di hamu tulangnami bona tulang Sihombing Hutauruk. Marsoara ma tulang i. Alai di pangidoannami, sapardalan ma hamu tulang, bona ni arinami Raja Hutabarat. Marsoara hamu tulang. Sonari sahat ma on tu bona ni ari ni damang on Hutabarat. Alai mangido hami di angka hulahula, mulai sian Bakkara, Sianturi, Simorangkir nangkin nunga selesai. Songon i nang dohot hulahula naposo, Sihombing, Lumban Batu, Lumban Batu. Dipangido rohanami nian angka tulang, ala ni partingkian i sada ma parromuna. Songon i ma pangidoannami. Torus ma jo amang tua. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Adong nangkaning, ai songon i do ulaon on. Ala torop do saluhutna hulahulamuna. Ro hulahulamuna Simanjuntak, ai na sali masuk do sude na margoar hulahula parsiak ninna. Ai tatangkasi ma hasuhuton ningku. I do i. Hugora hami sahali tulang. Di bona tulangnami Sihombing Hutauruk. Ai songon hami. Gabe tulang. Hugora hami di bona ni arinami Hutabarat. Gabe jala horas. Molo tung sian pangidoan di hamu tulangnami na marhahamaranggi, Bakkara, Sianturi, asa sapardalan hamu annon tulang. Marsoara. Hulahula parsiak Sihombing ai songon hami. Gabe horas. Tabaen ma uduranta dison. Tole ma marbaris ma hita, ndang pala itomu musik, dos ni roha do sude. I do. Olo. Hami raja ni tulangnami. Baen amang na hombar tusi. saluhutna, di hamu saluhutna berenami. I ma pomparan ni namborunami naung saur matua on, naung dipaujung Tuhanta ariari ni ngoluna sian hasiangan on. Ro do hami bona tulangmuna marga Sihombing, las sekaligus dison hami parsiat tong marga Sihombing, pangolian ni di hamu angka na marhahamaranggi da, asa marsiantusan hamu annon. Laos huboan hami do dison tulangnami marga Sibarani, i do? I do? Songon on angka bere. Olo, tulang. Pangkona do i, molo angka na mardongan tubu on, molo sahali saminggu pajumpa agak maol do komunikasi. Nunga hupentente nian na saminggu on, ise do hera na jongjong hami annon. Huoloi annon dison songon dia sian on, songon dia sian on ninna rohangku do. Alai nangkaning ndang ning dipatorang halak on, parrohahon hamu jo hatangkon. Tulangmu, huboan hami dison eme na olo marlundu. Pangidoannami ma i, tangiangnami ma i tu Tuhanta i. Asa marlundu ma antong di hamuna panggabean, marlundu di hamu hatoropon, marlundu angka parbinotoan di saluhutna pomparanmuna di bagasan sadari on sahat tu angka ari na mangihut. Jala adong do nangkin dihunti-hunti angka nantulangmu boras pir, asa dohononnami ma antong songon nidok ni na matua i, asa pir pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna, mangihut ma dohot angka dalan ni pangomoan. Ima tutu. Songon i ma hata ni eme na marlundu sian hami marga Sihombing dohot eme ni boras pir. Hata ni boras pir pinasahat ma tu hamu. Mauliate ma nang di hita na pungu on saluhutna. Di hamuna pargellengonnami, dison nuaeng hami jongjong sian horong ni angka bona ni ari, i ma Raja Hutabarat, boru, bere, ibebere ni Hutabarat, songon i ma dongan saina Silaban, songon i ma nang di pomparan ni Guru Mangaloksa siompat pusoran i na marsipasangap-sangapan naung sahali manjou nangkin, nang di horong ni hahadoli na umpompar hita, i ma Ompunta Raja Hasibuan. Pandohan ni na matua, sagokhon sipaimaon, joujou sialusan. I ma na marsiala ma i nuaeng di parjongjongnami dison. Naung jumolo dialap Tuhanta, i ma namboru na huhaholongi hami on, natuatua na tahaholongi on. Alani i ma huboto hami pandohan ni na matua, tubu hau parira di ladang Simangonding. Molo matua bulung pe natuatua niba, sai lungun do roha molo monding. Di lungun ni rohamuna i angka pargellengonnami, bona suhut marga Lumban Tobing, songon lungun ni rohamuna i do nang lungun ni rohanami. Las rohamuna, las do nang rohanami angka ompungmu, ate. Alani i ma di parjongjongnami dison dalannami martangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma tu joloan on, songon na huhunti-hunti hami nangkining, na hinunti-hunti ni angka ompung borum, i ma eme na olo marlundu manang boras pir, dalannami martangiang tu Amanta na martua Debata, asa pandohan ni situatua, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu raja ni angka pamoruonnami, pargellengonnami suhut marga Tobing. Marhite tangiangnami luju-luju ma na di hamu dalan ni angka pansalongan. Ima tutu. Songon i ma jo hata taringot tu angka eme na olo marlundu manang parbue pir na boi tarpasahat hami. Hutambori hami panon di angka ruhut-ruhut di angka udut ni angka paradatanta i. Sidok boti ma hami, hupasangap hami ma muse tu damang. Berengku Aman Joi. Songon on bere. Molo angka ulaon ndang adong na sai rimpas mandok sahali denggan sude. Adong do na lobi hurang. Lapatanna hatangkon. Dung marujung, dung dipaujung Tuhanta ari-ari ni namborunami on, mangkatai do hita dohot denggan. Boha bere, pajongjongonku do adat bona tulang i dohot parsiat i. Ro ho mandok tu jabu bere, ingkon pajongjongon. Hape ro ma muse ompungkon sian Siantar. Songon dia ma naeng ninna rohangku. Jala mangkatai au do ompungkon parsiantar nangkaning, hape do ba ompung nunga singkop nian di bagasan rohanami. Molo so ro hian pe ho nian patupaonku do sude di rumang ni paradatan tu gellengta on. Alai ala ro do ho songon dia ma ningku. I ma da hami pe asa songon on. Jadi dos rohanta bere. Di las ni rohanami angka bona tulangmu marga Sihombing. Molo pe gabe songon na tamba sian na piningkiranmi sidohononku tu hamu saluhutna, las ma rohamu ate. Ai dia hamu marga Tobing? Tana bodari opat ma ulos sian bona tulang ate. I do tutu tulang. Jadi ro ma jo, oh, otik nai ate. Sidohononnami, sada ma jo i tu berenami Siangkangan. Ro ma. Ende on molo boi. Songon on bapatua, i do nangkin hita na mangkatai. Ndang hurimpu ro bapatua, jadi hupatupa na hona hata tu berenta on mengenai di parsiat. Jadi dos rohanta. Molo pe diboan ho Siantar huboan hami dison. Ala adong do torop do angka berenta on. Torop do berenta on. Asa boi annon, berarti opat tamba opat ualu halak on. 10 sude tahe? Sia berarti boi ma i dapoton ma sude anak, sada panjaloan ma ibotom na dua on ate. Nga? Parrohahon hamu jo. Boi do songon i, manang holan sian hamu do sude, unang bago-bago marpingkir hita. Jadi songon barat, boha. Sahali pamasukhon, sahali pasahathon ma hita annon di angka ulos holong tu berenta on. Annon ma ate, i do tujuanku asa hupasahat jo tu hamu. Jadi hupasahat ma tu hamu Hutabarat. Dos ma rohanta, ate, di hita pomparan ni ompungta si Raja Nabarat, dongan saina Silaban, songon i ma nang di hahadoli ompung nami Hasibuan na pompar hami, dohot di pomparan ni Guru Mangaloksa Sihombing Pusoran. Songon i nang di angka boru Hutabarat, bere ibebere Hutabarat, boru bere ibebere Silaban. Dos rohangka da boru, da? Sada pandohan do hita, sada do tangiangta. Di hamuna raja ni angka pamoruon nami, bona suhut marga Lumban Tobing. Gabe tulang. Taringot di angka parbue pir, manang eme na olo marlundu, nangkin nunga hupasingkop hami, jala nunga hupasahat hami be tu hamu. Tamba ni, adong dope dison, songon sian hami, angka hata ni adatta, na masa dohot na taulahon di tonga-tonga ni luatta on, molo sian horong bona ni ari, opat nama tohonna. Gabe. Alai didok na matua, sada silompa gadong, dua silompa puli, molo tung i pe nuaeng toho na boi tarpasahat hami sian angka ompungmu, ompung boru, sian bona ni ari marga Hutabarat, dohot di angka uduran nami saluhutna, naung sude ma hamu angka pahompu nami dapotan uli. I ma tutu. Songon i ma na boi tarpasahat hami, opat ma. Jadi, dos ma rohanta ate. Na opat on, sada ma i sian hita pomparan ni ompungta i si Raja Nabarat, pasahathon annon, sada ma dongan saina Silaban, sada ma sian na pompar hami ompung nami Hasibuan, sada ma sian pomparan ni ompungta i ala hugora sangap-sangapna, sian pomparan ni Guru Mangaloksa Sihombing Pusoran. Opat ma toho on. Nah. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, marhite angka ulos na ganjang, ulos sitolu rambu panggabei paniari di hamu angka pargellengon nami, bona suhut marga Lumban Tobing. Pandohan ni na matua, asa langit ma di ginjang ni simanjujung tano on do tong sidege on. Marhite tangiangnami manumpak jala masumasu ma Tuhanta. Saur ma hamu mauli bulung, ditongos Debata ma di hamuna angka hagabeon. Emma tutu. Baen ma amang, na hombar tusi. Molo tung adong pe annon sian angka las ni roha dohot holong di hamu angka pamoruonnami, boru Tabarat, boru Silaban, songon i ma nang boru Hasibuan, sian pomparan ni Guru Mangaloksa Siompat Pusoran pe, di hamu angka na marpariban, tu dia pe annon hapeakanna, naung sude ma nasida dapotan uli ate, dos ma rohanta annon. Songon i ma hupasahat hami ma muse tu hamuna marga Raja Sihombing. Raja Sihombing nangkining. Saluhutna berenami. Gabe tulang. Molo pe annon tu ise dipasahat angka nantulangmu, angka tulangmu on, sidohononnami sisada, jalo do hamu sude da. Las ma rohamu. Jadi mauliate ma di Tuhanta i. Jadi tapasahat ma ate. Amang pandenami, asa hupoholi hami jo saluhutna berenami on, baen jo ende na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu saluhutna raja ni amangborunami marga Tobing. Gabe tulang. Laos songon i ma di hamu angka berenami. Di hami tulangmuna marga Sihombing hupasahat hami nangkaning ulos herbang. Tangiangnami ma i tu Tuhanta i, anggiat herbang tangan ni Tuhanta mamasumasu hamuna siganup ari. Asa gohannami ma antong songon nidok ni na matua. Ganjang inna tiang ni ruma, umganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni namborunami on, sai umganjangan ma umurmuna angka na umposo. Emma tutu. Songon i ma dohononnami sian marga Sihombing, pinasahat tu Hutabarat. Naung ro hamu na mamoholi hami, sahat ma tutu di parsambubuan nami tu aek di abara nami. Naeng ro ma hami tulang mandapothon hamu. Alai tulang na lagu, nantulang na basa. Molo pe tung jari-jari sampulu na siuk dohot simanjujung na unduk, na ro maniuk-niuk hamu raja nami, las ma roha ni raja i. Songon i pandohan nami jumolo tulang. Gabe, gabe tulang. Antong amang na malo. Jadi ala ro do raja ni amangborunta, tapadenggan parjongjongta. Unang ma pinggir hamu tusi, sola pinsir. Jadi di hita, sisada bona tulang, sisada bona ni ari. Bapanta sisada bona ni ari tu Hutabarat. Parbatu Dua, Parbandar Selamat, Parsumbul. Sisada bona ni ari tu Sihombing. Rap mangalobi hita hulahulanta, tulangta. Amang na malo, di na laho mandapothon raja ni tulang nami, i ma bona tulang dohot bona ni ari, baen amang na hombar tusi. Hami ulaon nami on, didok na matua. Parapat panatapan, balige pangalapan, mual tio. Baen di hami sitio-tio ulos padomu pasahaton. Tauduti ma amang tua. Acaranta muse, sesuai tu partingkian angka raja nami, molo boi nian pangidoan nami sian hami bona suhut, diida hami jam nunga jam 4. Mangido mangenep ma hami angka raja nami di hamu saluhutna hulahula nami na hugoari hami annon, rap masuk ma hamu raja nami. I ma hulahula na marhahamaranggi. Jouon nami ma di hamu raja i hulahula nami na marhahamaranggi, na parjolo Bakkara, raja i Sianturi, raja i Simorangkir. I ma hulahula na marhahamaranggi. sahat tu raja i, sahat tu hulahulanami, hulahula Pasiat dohot hulahula Pasiat na marhahamaranggi. I ma raja i Sihombing, Lumban Batu, Lumban Batu, Simanjuntak, Pardede, Pandiangan, Panjaitan, Panggabean, Siregar, Tarigan, Silitonga, Manurung, Marpaung, Harahap, Sitorus, Sitorus, Tampubolon. Sahali masuk ma hamu rajanami, songon i ma elekeleknami sian hami bona hasuhuton, sisua tu partingkian, dohot on ro ma hamu rajanami. Ala hubereng hami do di joujoumuna Lumban Batu, Lumban Batu. Alai angka raja ni amangboru, molo pe holan sada hami Lumban Batu i, hami do tong i. Inna rohanami nian, sesuai dohot di angka tonggo raja na tahatai na bodari, molo pe sian hami na tatontuhon na bodari, sada ma hamu na dapotan i, tarsongon i ma nian pangidoannami angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Mauliate ma tutu, lumobi di bagasan tingki on. Asa jumolo tutu tapasahat songon boras pirinta laho mandapothon i ma raja ni amangborunta. Antong amang pargonsinami. Gabe. Satongkin so tulang. Gabe, gabe. Ala tolu. Oh, hamu tolu, tolu mangka. Oh, iya. Ala adong tu raja Simanjuntak. Parpudi nasida inna. Oh, Simanjuntak. Oh, gabe, gabe, gabe. Asa sahali manjalo hami tulang. Anggo hatana i antong ai dua i. Dua Lumban Batu. Olo, na naeng dipinta do musikna tulang. I do asa huotapi. Mauliate ma. Gabe. Di hamuna raja ni amangborunami marga Lumban Tobing. Menurut panjouonmuna nangkin i, unang gabe talu, unang gabe sihataon hami. Gabe tulang. Ingkon parjolo do hulahula na marhahamaranggi. Alai nunga songon i do sinaroha. Mauliate ma di hamu. Santabi di hamu ma, di hamuna haha ni parhundulnami. Sada pangalean boru hita tu marga Lumban Tobing on. Hulahula na marhahamaranggi. Molo tung parjolo pe hami, parjolo do hamuna di uhum sian hami da angka rajanami, haha ni parhundulnami, hulahula na marhahamaranggi sian amangborunta Sitobing na hinan. Mauliate di amangboru. Gabe tulang. Songon hata ni haha ni parhundulnami do nangkin sada pangalean boru i marga Lumban Batu. Asa hupasahat hami tutu angka huntihunti ni nantulangmuna. Ba, tung songon i pe haroronami, tung las ma rohamuna. Jadi anggo hata parjolo i ma jo hatangku. Pangido ma. Pangido ma. Santabi jo tulang. Sahat tu Pardede ningku, i ma Lumban Batu, Lumban Batu, Simanjuntak, Pardede. Mauliate ma. Gabe tulang, gabe tulang. Dison Pardede. Gabe tulang. Di hita hulahula Parsiat Pardede, songon i dongan tubu Sonak Malela na adong di huta on, nang natuatua ni huta na diboan hami sian Siantar, asa rap ma hita. Mauliate. Baen hamu ma amang. Angka sidok hatana hita muse dung di na mangalean angka hata i. Jadi amang pargonsinami. Gabe ma gabe. Naeng pasahatonnami ma boras pir tu dua ma tu angka namborunami on. Asa baen ma borunami, pasiap-siap hamu. na huboan hami maradophon hamu angka raja ni amangboru nami, angka jujungjujung ni angka nantulangmuna di bagasan partingkian on. Huhatahon hami ma hata ni na matua i, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka raja ni amangboru nami saluhutna, jamotjamot ma di dalan ni pangomoan. Songon i ma hupasahat hami ma muse tu anggi parhundul nami Simanjuntak. Sada pandohan do hamu Lumban Batu, Lumban Batu nangkaningan tulang. Sapandohan ma hami amangboru. Gabe tulang, pasahaton nami partingkian tu raja i Simanjuntak. Mauliate ma di ulaonta di bagasan sadari on. Suang songon i do nang hami sian marga Simanjuntak hulahula parsiat. Gabe tulang. Di huntihunti ni angka inanta nantulangmu dison. Songon hata ni natuatua ma dohononku. Eme sitambatua ma i parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, sude ma hamuna diparorot. Emma tutu. Hupasahat hami ma muse tu marga Pardede. Mauliate. Di hamu raja ni amangboru nami. Gabe tulang. Tangkas do di na ro hami dihuti angka nantulangmu do tutu eme na marlundu. Asa songon ni natuatua i ma nang dohonon nami. Asa eme sitambatua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do pangalapan tua. Horas ma antong hamu saluhutna diparorot. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean nunga sahat. Marantaran na bidang, marluluan na godang, inang namboru na saur matua on. Sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Jadi songon i ma hata ni eme na marlundu, pinasahat ma tu raja jolo i, asa aturhon hamu ma muse sian i, botima. Ulos sitorop rambu, asa anggiat na manjou sian na dao, mangkirap sian na jonok. Alai angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Molo pe holan na tapatok na bodari, hupasahat hami, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna, di bagasan partingkian on. Molo pe tung hami jolo, sian raja Lumban Batu, di na pasahathon parjolo ulos sitorop rambu i, las ma rohamuna. Alai angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Hupabotohon hami ma tu dua halak, na dua nai annon hamu ma pasahathon. Tu hela nami ma sada. Gabe ma jo hela, hela ni natuatua on. Mangampehon laos manogu, lumobi ma mangkalingkon nasida, baen ma jo na boi tortoran nami tari tusi. Boha di anggi par na naung sahat ma hata sian haha ni parhundul nami marga Lumban Batu. Ninna roha haha ni parhundul, molo ulos na hona hata di tonggo raja, asi dung sian hamu tu hami ma marga Manjuntak. Molo ulos holong i sali pasahathon pe hita annon dos rohanta angka marga Pardede. Jadi mauliate ma di hamuna. Parjolo andorang so hujou hami dope hela nami dohot boru nami dohot pahompu nami. Tu hamuna saluhutna pinompar ni natuatuanta naung saur matua on. Bege hamu jo angka amang. Gabe tulang, gabe. Au ndang tu sude jolma hudokkon on. Nang so hudok diantusi hamu do i. Nang so hudok nunga iantusi hamu. Di hamu na marhahamaranggi. Pinompar ni amangboru nami naung parjolo saur matua i. Dohot di angka iboto nami. I ma tubu ni amangboru nami dohot namboru nami angka naung saur matua dohot naung parjolo i. Songon hata ni natuatua do dohononku. Sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Asa sada rohamuna, molo hubereng hami nian, mulai dung parmonding amangboru nahenan, tung sada do rohamuna. Mauliate ma di Tuhanta, sahat tu tingki on, nang di pudian ni namboru naung parjolo saur matua on. Lam tu dengganna ma hamuna, asa lam dapot hamuna angka pasupasu na marragam i sian Tuhanta. Na paduahon, hamuna na marhahamaranggi, hahaanggi ni helanami on, borunami on. I ma boru Manjuntak on. Nang so hudok iboto hamu do ate songon dia do lungun ni rohangku. Hami Simanjuntak. Rohamuna ndang huboto, ia alai anggo hami marga Simanjuntak, so hupaboa pe, ndang pola iloa-loa paboaku, alai diboto hamu. Tung las i ma roha ni Tuhan, asa martinogi anak pahompunami on, martinogi boru tu joloan ni ari on. Ai sugari ndang ilean hamu nangkining acara laho mangolosi pahompu sian hami hulahula parsiat, anggo ahu mangelek hian do amang. Amang, iboto amang de kan. Jadi asa ditumpak Tuhan tu joloan ni ari on. Martogi anak, martogi boru pahompunami on dipasupasu Tuhan. Asi ma rohana, tulang. Jadi saonari hujou hami ma parjolojolo helanami. Unang tangis so boru. Maju amang, maju. Ai ma so hupinta gondang. Ai annon pasahat pe ma so hupinta. Hela, boru, unang ro ilum da. Martangiang na gogo do hami. Tingki parmonding ni simatua pe tong do hutangiangkon. Sai ditangihon Tuhan ma pangidoanta. Las ma roham manjalo. Torop songon torop ni rambu ni ulos on ma pinomparmu dohot helangkon tu joloan ni ari on. Ima tutu. Baen amang musikna. Baen musikna amang, baen. Raja i hulahulanami Pardede. Mauliate. Hula Pardede. Ulos. Jumolo pasahatonnami angka hata na uli na denggan. Gabe tulang. Alani parjolo ma tu dongan tubunami na adong di huta on, asa baen hata sian hita. I nama. Jadi baenan on ate. Apala situsuk bulung, situbuk bulung-bulung. I nama. Mauliate ma. Jumolo tadok mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Nang pe di na masitaonon hita, tongtong do diantoi dilehon hahipason nang gogo di hita mangulahon adat parsaurmatuaon ni namboru on. Di ho ito nang di lae, songon i ma di hamu saluhutna pomparan ni namboru na saur matua on. Ndang pola godang be hata sidohononnami, ai nunga marulak loni, alai tangkas songon hata ni Tuhanta di Psalmen 133 ayat 1 ro 3 didok songon on. Ida ma dengganna i, jala sonangna i, molo pungu sahundulan angka na marhahamaranggi, ai di angka sisongon i do ro pasupasu dohot hangoluan na saleleng ni lelengna. Pos do rohanami, tongtong hamu mardame sonang, lumobi di na laho pataruhon namboru na saur matua on. Alani hata ni natuatua dohononnami, asa timbo tiang ni ruma, timboan tiang ni sopo, nunga gabe namboru na saur matua on, tu gabena ma di hamu angka pomparanna na umposo. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean, sahat annon hupasahat hami angka ulos Tu hamu saluhutna pomparan ni namboru na saur matua on, gomgom hamu ma panggabean. Ima tutu, Tulang. Alani hasahatan ni ulos na naeng sipasahatonnami, parjolo ma tu lae dohot ito. Majo. Songon i tu berenami. Majo. Baru aturhon hamu ma amangboru na dua nai. Oke. Paborhat ma hami dohot uning-uninganmi, baen ma laguna Kasihnya Seperti Sungai. Silompa gadong dua silompa ubi. Molo pe tung tu sahala annon huloshon hami. Alai pos rohanami mangido tu Amanta Debata, sude do hamu dapotan uli. Jadi di bagasan partingkian on di na laho pasahathon hami, ndang pola sidohononnami hamu tu jolo. Hita do na manguloshon tu si angka siaha ni rohanta. Jadi songon i ma siboaboana, ala hubereng nangkiningan sian bona tulang dohot bona ni ari. Na hudok songon on, ala hita do tu helanta ta, tu helanta ta ba. Ndang pola tadok. Gabe ma. Manang tu ise hasangkotanna, sapanjaloon do. Nga iboto nasida be. Ai do saudon nangkin sada silompa gadong dua silompa ubi, molo pe tung tu sahala huhampehon hami. Alai na pos rohanami, sude do hamuna marga Tobing dapotan uli. Angka raja ni amangboru, asa hupasahat hami, hupinta hami ma gondangnami. Molo pe annon sisada pinta hami dohot di angka anggi partubunami, ba las ma rohanta, songon i ma i. Jadi amang pargonsinami. Gabe, Bang, gabe. Naeng pasahatonnami ma na silas ni rohanami. Lumobi ma tu simatua ni, kasimatua ni angka helanami on. Baen hamu ma jo na hombar tusi. Gabe. Thank you. tondinami saluhutna pangkilangonmu jomuk-jomuk dalan angka pangomoan. Emma tutu. Suang songon i ma angka tulang, na tulang simatuanami na burju saluhutna ma hamu na pardohi hami. Las dipatupa hamu ulos na ganjang tu hami, ulos na marnampu. Pinta-pinta ma angka rajanami tu Tuhanta. Anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut dijangkon hami pasu-pasu, dijangkon hami ma hite ulos na ganjang i. Alani ma angka rajanami, ndang tabalos hami angka na uli na pinatupamuna i. Holan on rajanami ndang na pasahathon pasu-pasu. Alani ma hite tangiangnami tu Tuhanta, tu pengpengna hamu saluhutna saur matua, di hamu angka simatuanami. Asa adong tu angka ari na mangihut rajanami na naeng mamodai hami angka helamon, borumon, pahompumon. Alani ma rajanami, di na ro hamu nangkaning manabi-nabi hami pangkilangonmu sahat pasahathon angka ulos holong i. Hami pe antong pangkilangonmu sian marga Lumban Batu. Tama do rohami manomba-nomba, maniuk-niuk hamu rajanami, alai dohononnami, molo pe mangkirim raja i, di somba-sombanami, di siuk-siuknami na hapan. Boha baenon angka rajanami, molo pe mangulak tois hami, holit hami didok rohamuna, palias ma i tongka ma anggo hami marga Lumban Tobing tongka na mangholit. Tangiangkon angka rajanami tu ari na mangihut, ditamba Tuhan pasu-pasu di hami. Gabe angka niulanami asa boi somba-sombaonnami hamu di angka silas ni roha tu angka na mangihut. Sidok boti hami tulang. Gabe amangboru, gabe amangboru. Molo pe ndang na mangatur, molo pe tolu baris hamu angka tulang, na tulang, asa sude hamu na boi siuk-siuk hami. Padenggan hamu ma baris hamu, sidok boti hami tulang. Boha hita? Roha jo hami manomba-nomba angka simatuanami on saluhutna ma. Baen jo gondang na pantusi baen hamu. di hamu saluhutna simatua nami. Lumban Batu, Simanjuntak Pardede, simatua nami Bindoli, simatua nami boru. Boha baenon songon na hudok nangkaning, ndada mangulotos manang na holi. Cuma na ingot do hami di angka podamuna simatua nami. Ndang didok hamuna masa i tu hami, ndang sundat pudung nang so sangkot pani. Ndang sundat tong patupaonmuna uhum tu hamu, tu hami angka simatuamuna, nang pe angka pambahenanmuna na so sadia. I do diingot hami angka raja nami. Alani i barani hami ro marsomba tu hamu. Alani i ma dohonon nami, tangiangkon hamu tu Tuhanta tu angka inanami. Ditamba Tuhan pasupasu di hami. Gabe angka niula nami, tarlumobi angka helamon, asa boi umsingkop umbagasan i tapatupa hami di angka sombasomba mandophon hamu saluhutna simatua nami. Sidok boti hami, mauliate di hita, mauliate nang di Tuhan i. Molo sundat pudung molo tung so sangkot pe palia, ndang sundat uhum sibahenonmuna, molo pe pambahenanmuna so sadia. Angka raja ni amangboru, tung las sian roha nami, di bagasan roha nami nangkining di pandohononmuna i, ndang sundat palia, ndang sundat pudung molo so sangkot palia, holan marsomba tangan pe hamuna, anggo hami tetap do lehonon nami pasupasu, marhitehite tamiang nami, angka hami hulahulamuna. Asa ampuonmuna i di tonga ni bagasmuna, di dalan ni somba nami. Hubereng hami do di parrohamuna saluhutna namboru nami, bere nami, pahompu nami di bagasan tingki on. Songon hata ni na matua na mandok di hutur inna dangkadangka madabu angka ebekebek. Ro hamu tutu marsomba tangan, marsomba jarijari sampulu, pasampulu sada simanjujung, huhut mardongan hepeng. Amangboru, ndang tarbalas hami, molo secara pribadi nami maradophon hamuna, alai margogo do hami martamiang tu Amanta Debata, asa lam ditambai di hamu sian las ni roha. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua, dubo balintang pagabe na tumundalhon sitadoan. Arimuna gabe ma jolo di hamu na marhahamaranggi, ala tongtong do hubereng hami marsipaolooloan. Di bagasan partingkian hupadua hali ma angka raja ni amangboru, di angka silas ni roha na pinasahatmuna. Antong dohonon nami ma songon nidok ni na matua, asa andor hadungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma angka raja ni amangboru nami di bagasan partingkian on, alai tongtong ma hamu patogutogu pahompu. Di bagasan partingkian on, songon i ma raja ni amangboru sipasahaton nami, angka asa ampui hamu i di tonga ni bagasmuna, saluhutna poda nami, molo pe annon adong dua tolu halak nai na mandokkon, antong dohonon nami ma patoluhalihon, asa hot songon dalihan na tolu, antong juma ni 17 ma antong tu juma ni 18, pasupasu nami hami angka tulangmuna tongon di bagasan partingkian on, pos roha nami, ampuonmuna ma martonga ni jabu. Emma tutu. Molo tung adong dope na mandokkon hata sian hita. Mauliate ma di hamu angka amangboru, pamoruon nami marga Lumban Tobing. Di pambahenanmuna tu hami angka hulahulamuna saluhutna, tung mansai las situtu do roha nami. Songon hata ni natuatua na mandokkon, nihutur dangkadangka angka dabu ebengebeng. Ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna, mulai sian Lumban Batu, Simanjuntak dohot marga Pardede, dibaen hamu mardongan hepeng. Alani, tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Di singkat ni, sai ditambai Debata ma angka pasupasu na uli, singkat ni na pinasahatmu tu hami. Antong songon hata ni natuatua ma sidohononku di hamuna. Pitu do goar ni ari, 12 goar ni bulan. Sai horas jala hipashipas ma hamu tu joloan ni ari saluhutna tininggalhon ni namboru nami on, jala tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Hupaduahali ma tutu. Hau galagala ma i panjakitan ni si Sakeus. Asi ma roha ni Tuhan, sai manumpak ma di hamuna Tuhan Debata, jala tongtong dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Hupatoluhali ma muse. Sahat solu sahat ma tu bontean, nunga sahat dibaen hamu adat di partuaon ni namboru nami naung saur matua on. Sai sahat ma saluhutna hamu tu panggabean jala tu parhorasan. Mauliate ma pinasahat tu marga Pardede. Tambamuna do be tulang, nga singkop be. Na mual tio binaen tu panuhatan. Baen ma sitio las padomu tu hasahatan. Tolu hali hita na mandok horas. Baen amang, baen. Sada, dua, tolu. Horas! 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 Ula parsiat, Pandiangan. Molo tung manang songon dia pe angka raja ni amangboru di hamuna amangboru nami Lumban Tobing. Dison diboan hami songon angka huntihunti ni simatuamuna. Unang bereng hamu huntihunti ni angka inanta on. Alai di haroro nami on ma bereng hamu. Alai maksud nami nian tarsongon on angka amangboru. Parjolo ma jolo hupasahat hami huti-huti ni angka inanta. Ala mamereng hita di partingkian on ate. Gabe ma jala horas. Jadi nga sada hata hita Panjaitan, gabe horas. Antong amang na malo nami. Gabe ma gabe. Asa hupasahat hami sipir ni tondi tu raja ni amangboru nami Lumban Tobing. Baen jo amang musik na hupartusi. Baen amang, baen. Tobing. Gabe, Tulang. Molo tung songon i pe nangkaning angka amangboru, songon sipir ni tondi na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, asa dohononnami songon pandohan na matua na mandokkon, asa pir ma inna antong pongki, bahulbahul ma panalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma antong dalan ni angka panamotan. Songon i ma sian hami marga Pandiangan, pasahat partingkian on tu Panjaitan. Antong songon on ma i. Gabe, gabe. Asa bulus marbuhubuhu tabaen ate. Ala adong do huboan hami dison tulangnami, hulahulanami, dohot borunami. Hupasahat hami ma jo partingkian on tu borunami. Boru, bere, ibebere. Sada hata ma, Tulang. Sada ma hita, gabe jala horas. Tu tulangnami. Tulangnami. Di Husip Pandita on. Tulangnami Nainggolan. Boha, Tulang, sada ma hatanta. Gabe jala horas. Jadi tarsongon i ma di hamuna raja ni amangborunami Lumban Tobing. Gabe, Tulang. Nangkin nunga hupasahat hami sipir ni tondi. Adong do huboan hami dison. Gabe. Songon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Gabe, Tulang. Di tangiangnami di pudian ni ari ni ibotonami naung saur matua on. Asa anggiat ma antong ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna pinompar ni na tinaring ni namborunami naung saur matua on. Molo on ulos ni daging do on, ianggo ulos ni tondi Amanta Debata do, ianggo na mangulosi tondi. Sada ma tu borunami dohot helanami. Masuk sana. Sada ma tu pahompunami. Na dua nai angka amangboru, hamu ma pasahathon. Di hamuna borunami dohot helanami, tarlumobi nang dohot pahompu. Dison huboan hami ulos on, unang bereng hamu nilaina. Sangaja do huboan hami ulos na mura. Ala ni aha? Asa anggiat sian on tu joloan ni ari, di pudian ni ari ni namborunami naung saur matua on, asa mura di hamuna angka rejeki. Songon i ma dohononnami. On pe amang parmusiknami. Asa baen jo amang musikna na hombar tusi. Asa hupasahat hami pasupasu tu gellengnami on. Songon i ma hulala angka amangboru. Gabe. I ma di angka taringot ulos tohon, sisuan di angka pangkataionta na bodari i tonggo raja. Gabe. Alai di hamuna raja ni angka amangborunami, adong do torop so piga do hami nang dison. Pe annon hupasahat hami songon ulos sangkot tu borunami manang tu helanami manang songon dia ma annon lomo ni rohanami, holong ni rohanami. Sidohononnami tu hamuna songon pandok na matua na mandokkon, asa sada ma inna antong silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe annon hamuna saluhutna na manjalo, naung saluhutna ma ho dapotan uli. Sidok boti ma hami sian hami marga Pandiangan. Pasahat hami partingkian on tu Panjaitan. Anggo taringot ulos holong, nga pas i pandok ni raja i, hahadoli, alai tulangku do i da. Olo. Hahadoli ma jo sonari. Jadi songon i ma amangboru di hamu Lumban Tobing. Hombar tu pangkataionta na bodari di tonggo raja. Gabe, Tulang. Opat ma ulos ate. Gabe, Tulang Panjaitan. O, tohonan. Jadi sada ma i tu laenami, tor maju ma laenami dohot ibotonami. Maju, maju. Tor maju ma muse pahompu. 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 Ida, tor maju ma. Ida, jadi ma, molo songon ulos ate, ndang hulahula ma na ro pasupasu ate, ala pabunu ulos i da, tor ro hamu mardalan. Baru na dua nai atur hamu amangboru. Gabe, gabe, hamu ma. Asa hupasahat hami ulos on tu pamoruonnami, baen gondang na hombar tusi. Baen amang, baen. Jalo, jalo. Mandok ulos holong annon, didok natuatua sada silompa gadong, dua silompa puli. Manang ise tu ise pe annon sahat ulos holongnami, ulos sangkot, sude do hamu dapotan uli. Gabe tulang. Oke, pasahat tu raja i, Pandiangan. Asa hupasahat hami pasupasunami tu pargellengonnami on. Marhitehon ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu. Asa baen jo amang musikna, arang-arang dairi baen, baen, baen amang, baen. Masuk, masuk. Oke. antong songon pandohan ni na matua na mandokkon, asa tintin ma inna tong tinopa, hotang ma binahen rahutna. Molo tung songon i pe angka amangboru, tipis ni ulos na boi tarpatupa hami di bagasan partingkian on, asa Amanta Debata ma antong na manggohi pasu. Ima tutu. Asa pilopilo madungdung ma inna tu pilopilo na jagar. Di hamuna pinompar ni namborunami naung saur matua on, sai ma antong sian hamu angka na lungun, sai lomo angka na jagar. Simatuanami Panjaitan dohot tulang raja i nangkaning Nainggolan ate, dohot angka paribannami. Rajanami, raja ni simatuanami, di partingkian on, di pasaurmatuaon ni dainang on, mangkilala hami, ndang holan hami hape na marsitaonon, dohot do hamu marsitaonon. Alani, di na ro hamu tu pogu ni alamannami, ndang pulut roha ni angka nantulangku nangkaning martangan boti manang tangan kosong. Adong do hunti-hunti ni angka nantulangku, aha ma i, borul tubu. Pir ma pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondinami angka nantulang, jomuk-jomuk dalan ni angka pangomoan. Suang songon i ma di hamu saluhutna hula-hulanami, simatuanami, di manomba-nomba hamu dohot maniuk-niuk hamu. Alani ma angka rajanami, atau hamu ma barisannami, barisanmuna saluhutna, asa ro hami maniuk-niuk hamu dohot manomba hamu, sidok boti hami. Boha hita? Na di jolo tetap di jolo da, songon hita. Amang patenami. Gabe, gabe. Asa borhat jo hami maniuk-niuk angka hula-hulanami. I ma Pandiangan Panjaitan dohot rombonganna sude. Baen damang gondang na pas tusi. Baen damang. mandokkon, asa tinahu inna mual tio, binaen tu panuhatan. Baen amang sitiotio, las padomu tu hasahatan. Baen amang, baen. Horas, horas, horas. Di hita na marhahamaranggi, asa di songon i ma di bagas na joi hita, santabi agi parjambaran. Ala nga singkop sian angka hulahula, atik boha dope adong angka raja nami, di hamuna saluhutna hulahula na so hujou hami, tongka ndang na lupa hami. Alani rade dope hami, pangkellenganmu marga Tobing, manjangkon di haroro ni hamu hulahula nami, atik boha adong ndang dijou hami. Antong molo nga singkop sian panjouon hulahula, dipasahat hami ma partingkian on, jala dijou hami ma hami raja nami. I ma tu natuatua ni huta, STM Sialabane, pemerintah setempat, raja na nidapot, sipungka huta, sahat tu parma, aleale, huria, pangula ni huria, sahali masuk ma hamu raja nami. Memang dua hundulangku. Lorong sada, lorong tolu on. Gabe, Mang. Alai godang dope na tutu sian ahu na di lorong tolu on. Ro jo so anggia Sinaban. Ai, i dope tulangkon, i ma kana. Pasahat ma tulang, pasahat ma tulang. Oke, tapasingkop ma, Mang. Asila janji hami saotik tu amanta. Dos rohanta. Molo natuatua sarupa do i paradatan, antara paradatan sarongarongon ate. Na marsipasangapan do hita. Na hudok disi, opat lorong hita paradatanta sarongarongon. Dos rohanta laho mandok hatanta di rumang ni angka hata na uli, hata na denggan tu bona suhutta. Songon i do anggo hata hupasahat tu hita saparadatan dison, ala sisada ulaon do hita, sisada natuatua do hita, nang pe di lorong tolu on, ruhut ni bolahan amaknanta. Songon i maksudhu. Mauliate ma di bona suhut nami, marga Lumban Tobing. Di joujoumuna on ma na terakhir angka ulaon. Gabe, gabe, Amang. Hombar tu hata ni dongan natuatua. Baen pe songon i parbagina ala sadesa, lorong sada, lorong dua, lorong tolu, bahkan sahat tu lapo. Sada do rohanami na salelengna on, molo disi bolahan amak, sisada hata do sude hami na sahuta. Baen pe lorong tolu on na mangkatahon hata ni natuatua, naung sisada hata do sude hami na saparadaton. Songon i ma hata sian hami natuatua dongan sahuta. Mauliate. Mauliate, Amang. Jadi martangka jojoran do. Nuaeng tiga versi nangkin na masuk. Sian pamarenta, sian pangula ni huria. Molo pe nangkin songon i angka dongan, molo di lorong tolu on mangkasuhuthon natuatua disi ma. Holan parjolo, i kan dos rohanta do i. Dohot on nunga, dos rohanta, i do maksudhu. Jadi songon i ma. Mauliate ma dohononta parjolo di amanta pardenggan basa i. Ala hupangkilalahon rohanta saluhutna do ate. Asi ni rohana dohot denggan ni basana lumu i ma di ulaonta sadari on. I ma di na naeng pataruhon hita di paradaton na parsatongkinan i di natuatuanta naung jumolo di dijou ni Tuhanta sian tongatongamu nang sian tongatonga ni paradatan manang luat sarongarongon. Pos rohanami songon naung jumolo di alakna sian tongatonganta. Asa anggiat marjambar sogot songon na pengen ni Tuhanta di harajaonna. Pos rohanami di tangiangta saluhutna na gabe jaloon ni Tuhanta, gabe marjambar i ma natuatuanta na tahaholongi on di naung pinarade ni Tuhanta, i ma hasonangan na saleleng-lelengna. I do ra anggo makna ni punguanta sadari on. Lumobi ma dohononnami sian natuatua. Pos do rohanami. Manang na songon dia pe ruhut ni Ulaonnami lumobi ma di paradatan siarongarong on. Songon na hudok na bodari di tonggo raja, sisada ulaon do i molo laho nang angka dongan sahuta manang nang angka natuatua niba sebagai sahuta, sisada las ni roha, sisada ulaon do i. I do anggo ruhutruhut ni na marrasatu. Alana maoru bilangbilang sian huta i. I ma asa sisada dok ni roha dohot las ni roha. Pos do rohanami amang suhut. Songon hami natuatua hupangkilalahon hami do i. Lumobi ma sian na martonggo raja sahat tu na manimpuli di parujungon manang na laho taruhononta satongkin nai natuatuanta on tu paradaton sapasatongkinan. Huboto hami na denggan do ulaon ni on na saleleng on. Antong molo na denggan do ulaon ni on na saleleng on, jala molo songon dia pe rumangnami saluhutna, angka natuatua na maniroi ala sisada dok ni roha, sisada ulaon do i. Di hami natuatua na hurang singkop ate, di hamu bona suhutnami, marsianjuan hita. Marsianjuan hita, i dope na tolap gogonami. Alai pos rohanami tongkin ro. Laos songon i ma ra di hamu sude pinompar ni natuatuanta on ate. Asa tong hita ihuthononta bogas ni angka ulaonna na saleleng on, asa boi hita marsada ni roha lumobi tu angka generasi-generasi ate tongkin ro. Tongtong boi hita taulahon songon na niulahon ni natuatuanta on tongkin ro, asa boi dapot hasadaon las ni roha. Marhite hasadaon dohot las ni roha, i do dalan ni pasupasu ni Debata tu hita. Pos do rohanami ate di pangaranto na tinggal di huta on sude pinompar ni natuatuanami on. Ingkon ulahononmu bogas ni natuatuanta on ate. Gabe amang, songon i gabe amang ma ra pandohannami. Jadi na lobi hurang ulaonnami maniroi patorehon ala sisada siulaon do hita di huta on songon natuatua. Ba pos do rohanami molo songon dia pe sikapnami na hurang lobi, marsitangiangan ma hita, na uli ma ate, na uli ma. Gabe amang, gabe amang, gabe amang. Songon i ma ra pandohan molo tung adong pe songon sipatomaonnami songon sebagai karangan bunga ate. Gabe amang. Di angka na holong ni roha ganti ni boras pir ma on dohonon. Gabe amang. Pos do rohanami, so tung jadi manarita hamu songon na natuatua. Tongka memang, tongka. Otik inna unang tininggalhon ate. Godang ndang pola iahan i. Alai i ma sada ni roha do si roha, mangkapasupasu ma annon di hamu saluhutna keluarga, manang na songon dia pe na boi pinatupa ni angka natuatua dongan sahuta paradaton dison. Songon i ma ra hata saotik sian hami natuatua, hata i tambahan boi do i. Mauliate ma amang, sada hata ma hamu natuatuanami sidok. Manang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hasuhutonnami keluarga Tobing Besar. Dison adong karangan bunga sian anak ranto, dipatarang ma nuaeng ahu dison pasahathon. Na dohot do nasida berhabot ni roha di parlaho ni ompung boru on. Jala di tamiangta, elekelekta tu Debata, asa anggiat ma tongtong nian diramoti Tuhan sude angka anak ranto na adong di tano parserahan i, asa dipasupasu angka gabe na niula ni tangan nasida, gabe sehat-sehat, jala angka molo parpangkat do sai timbo ma angka pangkatna, molo parkarejo sai ditambai ma angka pangkat di parkarejoanna dohot pasupasu. Jadi dison dipasahat nasida do songon karangan bunga ni nasida 800.000. Uli ma roha ni hasuhutonnami manjalo, tung pe so sadia i ma na tarbaen anak ni ranto i, i ma na adong di tano parserahan i. Songon i ma, songon hata sian anak ranto. Mauliate ma, sai sehat ma nasida di pangarantoan. Di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna di bagasan ombas on. Ala singkop do saluhutna na taula di bagas sadari on, i ma taringot di partuaon ni inang on. Di hamuna amanami, inanami, bona hasuhuton. Molo pe angka amang hurang di angka pangulahonnami, di taringot di angka hasea ni ulaonta di bagas sadari on, i dope na tolap gogonami angka amang dohot hamu inang. Martamiang ma hamu, anggiat tu tingki ari na naeng ro dilehon Tuhan ma bisuk, dilehon Tuhan ma nang gogo di hami, asa boi lobi dumenggan sian on na naeng ulaonta di angka tonga-tonga ni hutanta on. Jadi tung songon i pe angka amang dohot hamu inang, na boi tarbaen hami laho mangurupi hamuna marhite di ulaonta di bagasan sadari on, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma dohonon nami tu hamuna. Mauliate, amang. Mauliate, amang. Luluan na pinarsangapan, luluan saur matua. Dison hami ro do pamarenta setempat hombar tu joujoumuna. Mauliate ma dohonon nami tu hamu saluhutna keluarga marga Lumban Tobing. Jadi di tingki on, di ulaon parpudi ni natuatua on, hubereng hami mansai las do roha nami boi mardalan saluhutna dohot denggan jala tongtong di tiur ni ari. Jadi marpangidoan hami tu hamuna keluarga saluhutna. Dibereng hami dison hamu marbaris sada rohamuna, i ma di na laho paborhathon natuatuanta on. Jadi hami pe martangiang do tu hamuna, asa anggiat ma nian di pudian ni natuatuanta on songon udurmuna on parrohaon di hamuna di pudian ni natuatua on. Anggiat ma tutu tibu tarapul rohamuna. Sai Tuhanta ma na manumpahi di angka na denggan na binahenmuna maradophon partuaon ni natuatua on. Adong do hata ni Debata na mandokkon di Psalmen 37 ayat 5. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi molo hubereng hami songon na boha ma dohonon, ndang tarbaen tabo pangkilala, ndang tarbaen ala ni sitaonon, ala ni lungun, alai pos roha nami songon hata ni Tuhanta i, ba pasahat hamu ma nasa dalanmuna, martangiang hamu Jahowa, asa i na laho mangurupi hamu, manumpahi hamu, mamasu hamu angka roha nang pingkiranmuna dohot angka di parkarejoanmuna. Jadi di tingki on pe adong dipatupa hami songon ganti ni karangan bunga nami di partuaon ni natuatuanta on, ba halashon hamu ma i, unang bereng hamu nilai i. I ma ganti ni karangan bunga sian hami laho mangurupi hamu, laho padimposhon ulaon parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Mauliate, amang. Songon i pe hata na jempek na boi hupasahat hami, ba las ma rohamuna. Mauliate, amang, las do roha nami. Molo taingot do mulai sian na sogot sahat tu tingki on, botari on, marhahipason do hita. Sude i ndang ala ni gogonta, i ala ni asi ni roha do Tuhanta do tu hita. Di hamu suhut nami, apalagi ma di pudian ni inanguda on naung saur matua on. Humajuna ma hamuna angka anggi dohot ito, dibaen Tuhanta. Rap martangiang ma hita asa boi parsidohot inanguda on di harajaon ni Tuhanta. Dison ro do hami raja na nidapot. Gabe, amang, gabe, amang. Las diboan hami do ganti ni parbue pir. Tonggi ma antong i tu gula, ansim ma i tu sira, na laho pangkeonmuna di suhut nami. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Nunga siganjang umur inangudangkon, ganjangan ma umurmuna pinomparna. Ima tutu. Balintang ma pagabe na nitabotaboan. Purimu do gabe pinompar ni inangudangkon, asal tangkas ma hamu marsipaolooloan. Ima tutu, amang. Sahatsahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, Tuhanta Debata ma na mambahen hita saluhutna horas-horas. Ima tutu, olo, olo. Salam buat kita semuanya. Salam. Kita sangat bersyukur buat hari ini ya. Tuhan memberikan yang terbaik buat kita. Amin. Bahkan saudara-saudara kami di sini kami lihat kesatuan hatinya sangat luar biasa. Ini hujan ini biarlah hujan pertobatan ya. Inilah doa kita supaya banyak, semakin banyak dekat sama Tuhan seperti inang ini. Ini mertuaku loh, suamiku Silaban. Jadi dulu inang ini sangat baik, sangat baik gitu, ramah. Di mana ibadah tetap ada inang ini. Tak pernah inang ini waktu sehatnya meninggalkan ibadah. Kami sangat bersyukur mempunyai orang tua seperti ibu ini. Biarlah setiap kita di tempat ini semakin banyak mengenal Tuhan dan semakin dekat kepada Tuhan. Itulah dari kami gereja GBI Panji Cemerlang. Semakin dekat kita sama Tuhan, syukur hanya bagi Tuhan, karena Dialah pemilik semuanya kemuliaan dan hormat. Shalom bagi kita semuanya. Shalom, amin. Terima kasih, Nang. Sekalianlah ini dari gereja GBI. Santabi, Nang, annon ma ala ro do hamu annon manjalang hami, disi ma pasahat hamu. Sude rap angka. Oke. Boha, nunga singkop. Amang na malo nami. Di ruhutruhut ni angka holong ni roha nunga denggan hami mangkatai sian sude kalangan na halogaran nangkining tu bona suhutnami on. Dohot on ala manjalang ma hami. Gabe. On ma panimpuli ni ulaon tarsingot di paradatan. Baen damang ma na hombar tusi asa hujalang hami bona suhut on. Baen amang, baen. Andorang so sahat tu panjambaran, ialusi hami ma sian dangki amang. Jala husungkun do angka anggingkon, boha do, boha do ningku. Alai alus ni angka anggingkon, ndang tanda na matean bapa hami amanguda ba. Dibaen angka natuatua na di huta on, disingkopi do saluhutna. Las tarida di sadari on amang. Alani ma dohononnami di hamu natuatuanami. Ai sugari adong di ginjang na mauliate, pasahatonnami dope. Antong holan hata mauliate do tapatupa hami tu hamu natuatuanami. Tangiangnami tu Tuhanta, pengpeng sari matua hamu amang da. Asa adong lomo ni roha ni roha i, tarlumobi di angka naposo, tarlumobi di anakkonnami on, na so marbapa so marina on pe. I ma tutu. Suang songon i ma di anak ranto na ro sian luar ni, anak ranto na berangkat sian tano Siaruarung on. Manang di dia pe nasida pasahat hamu tonanami, agia dia ndang sahat dison. Molo hatangkon pe hata ni halak on ma i. Sisada tangiang do pinompar ni Raja Lumban Tobing tarlumobi anak ni parjabu on. Tarlumobi penduduk masyarakat Siaruarung on. Sada tangiang do. Aha ma i, anggiat di tano parserahan ni nasida. Di angka na mangula pe molo tung mangula. Sai tiop ma angka tubu ma gadong suanonna. Di angka di na mansaring, tung tambai ma angka pansarian. Tarlumobi di hasehaton ni pamatang. Holan hata mauliate do dohononnami, pasahat hamu ma tabenami tu nasida. Molo adong angka barita na uli marsogot di nasida, paboa hamu tu hami, ndang lupa hami sian pinompar ni natuatua on. I ma dohononnami. Suang songon i ma di amanami pemerintah setempat. Amang natuatua pemerintah setempat, didok natuatua di jolo ho siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga siharungguan. Alani aha, melalui amang do molo adong pe urusannami manang na tu dia pe di portibi on, tanpa administrasi ndang boi mangulahon manang hami. Alani ma dohononnami di pemerintahan na didalanhonmuna angka amang. Molo pe so dison hamu sude, pasahat hamu tabenami sian pinompar ni Ompu Las Tarida boru Tamba, sahat tabenami tu pemerintah desa Lengkoli Sada manang desa Siaruarung. Alani ma di na ro hamu, mauliate godang ma dipasahat rohanami amang, tu hamu sidok boti hami amang. Mauliate. Sahat ma tu raja i, raja na nidapot, raja i Nainggolan. Amang raja, raja Nainggolan, tangkas huboto hami do, na hurang do hami marga Lumban Tobing on mandophon hamu, raja i, raja Nainggolan. Songon na nidok ni angka natuatua na jolo, tano maganggang, tano ni raja i marga Nainggolan ma, i ma naeng inganan ni dainang nami on. Alai pos rohamu tu Tuhan i. Poda-podai hamu hami di angka, di na hurang hami di angka paradatan i. Marsogot haduan podai hamu hami, asa boto hami mangulahon paradatan i tu hamu raja na nidapot, tarlumobi ma angka nainggolan na di Siarengan on. Molo pe tung songon i pangadopion nami di hamu angka raja nami, di tingki naung salpu lastari parhasadaan on, bahenon ma panganju hamu amang. Podai hamu tangkas nami ate amang, amang. Songon i ma dohonon nami tu raja na nidapot. Suang songon i ma tu amanami parhobas. Amang raja nami, dihilala hami do halojaonmuna i. Diboto hami do lojaonmuna na manghobashon ulaonta di saur matua dainang on sahat tu sadari on. Alai tarida do songon na nidok ni ende nomor 122, aha ma i, ida-ida denggan ni angka na saroha i. Saroha do hamu di huta on, ahu pe husaksihon do i. Di huta ni halak nga godang be mangulahon songon on songon on, adong do na semangat, adong na songon dia. Alai tarida di ulaon sadari on, i ma songon na hudok on, tarida hasadaon. Alani i ma tambatuon ma hasadaon di hutanta on, tarlumobi di Siarengan on, tarlumobi di hamu na manghobasi ulaon sadari on, tu pengpeng na sarimatua-mu, ditambatuon angka pasupasu lam tu sadana. Sidok boti hami amang di hamu amanami parhobas. I ma tutu. Manguduti tu amanami pangula ni huria, sude ma hamu. Amang pangula ni huria. Tung songon dia pe hami ruasmu, tamiangkon amang da, tamiangkon inang, asa lam tu sadana hami na parjolo. Las buat di tamiangmu angka amang hami, ndang tagamon so mahio pingkiran nami, na marsirang pamatang borhat sada ina sian tongatonga nami. Alani i ma pos roha nami marhite tamiangmuna, boanonmuna annon hami, asa tamiangkon hamu lam hatop diapuli Tuhan i hami. Alani i ma angka amang, holan hata mauliate do pasahaton nami tu hamuna saluhutna amanami pangula ni huria. Laos songon i ma di hamu saluhutna natuatua, raja na nidapot, pemerintah setempat. Ala nga ro hamu nangkaning manabinabi hami, hami pe ro ma manomba hamu. Rade ma hamu. Amang pande nami, ihuthon hamu ahu. Gabe ma. Asa borhat jo hami maniuk-niuk hulahula, natuatua nami on. Baen damang gondang na pas tusi. Songon on santabi. Ndang pola gondang na pas tusi, baen damang. Parhobas nami sejo hamu, ualu sitio, ualu sitio. Sitio-tio ualu. Sitio-tio ualu. Andorang so sahat tu hasahatanna i. Asa ndang langsung pelean ni hami, unang sala do posisi nangkin amang da. Na parjolo pasahat ma jo parjambaran tu natuatua ni huta, pasahat tulan dohot aek sitiotio. Dos rohanta ma jalo. Martua Debata na mamasumasu hita saluhutna, sian mula sahat tu ujungna, di na masa na masa dohot di tingki on. Ala ni i, parjolo hami mandok mauliate di hamu hahaangginami, dongan tubunami, pomparan ni ompunta na so goari hami sada-sada. Tangkas huboto hami do balga ni rohamu dohot holongmu mangulahon saluhut ulaonta di tingki on. Jala ndang tarulahon hami ia so ala ni hamu. Jala dos ni rohanta do mangulahon ulaon i di bagasan sadari on. Nang dohot di borunami, di berenami, dongan sahutanami, pande juhutnami, nang tarlumobi ma paruninguninganami. Denggan saluhutna, ndang adong hahurangan manang na dia pe. Dapot hata ni natuatua na mandok silamlam aek Toba do silamlam uruk-uruk. Na metmet marlas ni roha, na magodang marlas ni roha, ndang adong na marungutungut. Alani hurajumi rohanami do pasupasu ni Debata dohot tangiangmu, angka hahaangginami dongan tubu, angka amangboru. Tarlumobi ma di hamu saluhut raja ni hulahulanami, tulangnami, bona tulang, bona ni ari, di na pasahathon angka hata na uli, alai parhiteanna dipasahat hamu do marhite si pir ma tondi, pir ma tutu tondinami marhitehite tangiangmu, marhite diboan hamu nangkin, i ma sijagaron i na marbulung ma antong i, asa dapot ma hata ni natuatua na mandok, lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Dapot ma di hami angka na niluluan, jumpang ma angka na jinalahan. Alani angka rajanami, dipasahat hamu do eme nol marlundu i, marurat ma tu toru saluhutna pomparan ni natuatuanami on. Marbulung tu ginjang, marparbue angka na uli, mamarpar ma antong tu lambung gabe parhitean ni barita na uli di pomparan ni natorasnami on. Rajanami, dipasahat hamu do nang dohot ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma barita gabe, barita horas, mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok di angka panggabean di hami saluhutna pomparan ni natuatuanami on, di angka pangamponnami, angka rajanami. Dohononnami ma songon hata ni silupsilupan ni na matua na hupatupa hami apala di tingki on. Asa horbo sitingko tanduk ma i sisapang na ualu, parbutuha pangalilit, parmata pangalualu. Di balian do ibana manggagat, alai di huta do marngalungalu. Sude hata pasupasu dohot tangiang na pinasahatmuna tu hami saluhutna pomparan ni dainang on, pomparan ni ompungnami, huampu hami ma i martonga ni jabu. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu angka hata na uli, hata na denggan tu hami. Tongtong ma i huampu hami martonga ni jabu. Gabe jala horas, songon i ma hami sian hasuhuton marga Lumban Tobing. On pe, molo tung tamba hamu angka bapa, di hita angka na marhahamaranggi dohot pomparan ni ompunta, pasahat tu hamuna, asa tapasahat tu pangula ni huria. Ala nga singkop be pangampu on, partingkian on pasahatonnami ma tu amanami pangula ni huria, asa pasingkop hamu ma amang manutup pampungunta di bagasan. Oke, Mak. Santai, Mak. Kita teduhkan hati kita dan kita satukan untuk menghadap hadirat Tuhan. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Tuhan Yesus berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup. Siapa saja yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup, walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya." Amin. Mari kita bernyanyi, Ku Tak Membawa. Ya Allah Bapa kami yang di surga, Engkau adalah Allah yang Maha Kuasa. Oleh karena Engkaulah kami ada sebagaimana ada. Dengan hati berserah kami datang kepada-Mu. Kiranya Engkau menolong kami dan memberi kekuatan di kala kami lemah, dan memberi penghiburan di kala kami susah. Bukalah mata rohani kami, agar kami dapat melihat rencana Allah bagi hidup kami, dan agar kami memahami keagungan rencana-Mu dalam berbagai situasi yang kami lalui. Bagi Tuhanlah segala hormat, kemuliaan, dan kuasa sampai selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Saya tidak akan khotbah berhubung waktu yang sudah larut, tetapi saya akan bacakan firman Tuhan buat kita semuanya dari 1 Tesalonika 4 ayat 13 sampai 14. Selanjutnya, kami mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal di dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Demikian firman Tuhan. Bapa Surgawi, Bapa yang baik, firman-Mu telah hamba bacakan. Biarlah seluruh keluarga dan para keluarga dan para pelayat boleh mengerti bahwa Tuhan telah mati, telah bangkit, dan naik surga, dan menyediakan tempat bagi kami yang percaya. Kami percaya, ya Tuhan, dari kasat mata kami, orang tua kami ini, Inang boru Tamba ini, ya Tuhan, sudah bersama dengan Tuhan. Kami telah melihat imannya yang luar biasa, yang selalu mencari Tuhan, yang selalu menikmati ibadah bersama jemaat Tuhan. Bapa, biarlah warisan iman ini boleh tertular kepada seluruh keluarga, anak dan cucu. Bahkan kami semuanya yang melihat orang tua kami ini selama hidupnya. Mampukan kami, Tuhan, untuk belajar yang baik daripada orang tua kami ini. Terima kasih, Tuhan, buat firman-Mu, bahwa kami juga kelak pada waktunya Engkau akan jemput kami seperti orang tua kami ini. Biarlah kami boleh bertemu di surga kelak, ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Seperti bau minyak wangi yang disiramkan, demikianlah kiranya keharuman kesaksian kekasih kita ini, Inang Rusmauli boru Tamba, bagi keluarga dan bagi jemaat. Saudara-saudara yang kekasih, sebelum kita menutup peti jenazah, Saudara boleh dipersilakan untuk melihat terakhir kalinya, baru kita tutup. Dipersilakan. Baik. Baik. Demikian firman Tuhan yang tertulis dalam Daniel 12 ayat 13. Tetapi engkau, Rusmauli boru Tamba, pergilah sampai tiba akhir zaman, dan engkau akan beristirahat dan akan bangkit untuk mendapat bagian pada kesudahan zaman. Amin. Mari kita berdoa. Kasih karunia dari Yesus Kristus, kasih sayang dari Bapa Surgawi, persekutuan Roh Kudus menyertai kita semuanya. Haleluya. Amin. Silakan ditutup. Mari kita sambil bernyanyi, O Jerusalem. Silakan ditutup. Silakan.